Этэн туран, бастатан туран, бүгүн музей тэриллибит 40 сылын этэн тураммыт, биллэн турар Федора Алексеевна төрөөбүтэ 75 сыла. Ону эҕэрдэлээн кэбиһиэхпит. Эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэ. Здоровай буолча, главное. Эҕэрдэ. Эҕэрдэлиибин. Сөп, отон бу тэрээһиннэр маннык форманнан видеоконференция ньыматынан ас даҕаны тэриллиэ диэн саныыбын. Бүгүн күнүгэр өрөбүл күн буолан дьон элбэхтик кыттыан сөп диэн санаабыппыт. Отуйбут оттон 44 киһи буола оҕуста. Манна чопчу күнэ буолбутун быһыытынан музей бастакы хардыыларын, музей тэрээһинэ хайдах үөскээбитин уонна ити этиллибитин курдук көрсүһүүбүт аата даҕаны норуот педагогикатын музейа тоҕо ороһуга тэриллибитэй диэн. Музейдар хайдах тэриллэллэрий уонна бу музей ханна тэриллэрэ туох суолталааҕа диэн оттон Көстөкүүс Пирдинович бэйэтэ бэлиэтээн аһарбыта, эппитэ-тыыммыта, суруйбута даҕаны суох буолбатах. Олору дьиҥэр бары билэн олоробут. Онно этиллэринэн бу маннык музей куоракка тэриллэр дуу, эбэтэр тыаҕа тэриллэр дуу диэн улахан суолталаах этэ. Ол быһыытынан бу тыаҕа тэриллэрэ сөптөөх диэн өйдөбүл күүскэ сөптөөхтүк быһаарыллан ити ороһуга тэриллэр буолбута. Дьиҥ иһигэр аны музей диэн тэриллиэхтээх этэ дуу, атын туох эрэ баар буолуон сөп эбэтэ дуу эмиэ кэпсэтии баар этэ ити. 79 сыллаахха аҕабыт биһиги аҕабыт ийэбит уонна мин Александр оччолорго Усуйаанаҕа үлэлии сылдьар уонна Мария Көстөкүүнэбинэ оччолорго Новосибирскай пединститутугар үөрэнэр устудьуон хомуллан уонна Бүлүүгэ училищеҕа үөрэппит икки устудьуонкалара Христина Никушина уонна Мария Соловьева буолан, ол Мария кэргэнин илдьэ Макаренко Сухомлинскай үлэлээбит олорбут сирдэринэн улахан экспедиция тэриллэн турардаах. Бу экспедиция тэрээһинигэр туох да үрдээх элбэх хаартыска Сотоҕо таһымынан киинэ матырыйаал киинэҕэ устуу баар этэ. Элбэх өҥнөөх слайдалар уонна хас эмит чааһынан кэпсиир кыахтаах магнитофон лиэнтэлэрэ уһуллубуттара. Бу матырыйаал норуокка хайдах тиэрдиллиэхтээҕэй диэн толкуй үөскээбитэ. Оччолорго биһи эдэр дьон итиннэ матырыйаалын барытын оҥорон биэрэн, манна Украинаттан кэлэн баран биир нэдиэлэ курдук тыһыынчаннан хаартыска бэчээттээбиппит. Ол магнитофоҥҥа уһуллубут лиэнтэлэри биэс копия гына оҥоһуллубута. Ону хас биирдиибитигэр тарҕатыллар курдук. Уонна ол слайдалар иҥин барыта сааһыламмыттара. Дьэ ол үлэ ол матырыйаалы аны дьэ туһаныы хайдах барыан сөбүй диэн буолбута. Манна Костюк Спиридонович итиччэлээх элбэх матырыйаалы киинэ аппараатын Слайда көрдөрөр проектарын, магнитофонун тиэйбитинэн чугастааҕы улуустарга сылдьыталаабыт. Уонна бу маннык сырыы сылдьар табыгаһа суоҕун, эффективноһа, туһата кыратын диэн өйдөбүлгэ кэлбитэ. Тоҕо диэххэ, оскуолаҕа тиийдэҕинэ 20-30 киһиттэн ордугу кини хомуйар кыаҕа оччотооҕу кэмҥэ даҕаны. Ол иһин Сыыйа баайа бу маны кииннээтэххэ сатан иһэ диэн өйдөбүл Уонна ол киинэ туох буолуохтааҕын дьиэ иһигэр кэпсэтиилэр буолбуттара. Түмүгэр бу музей буолуон сөптөөх диэн тахсан кэлбитэ. Онно биир улахан төрүөтүнэн 79 сыллаахха Бүлүү куоратыгар Бүлүү манныгы нүөмэрдээх оскуолатын 150 сылын бэлиэтээһин чэрчитинэн бэлиэтээһин чэрчитинэн Геннадий Семенович Донской музей арыйбыта. Норуот үөрэҕириитин музейа. Ол тэрээһиҥҥэ Көстөкүүс Пиденович кэлэн оскуола дириэктэринэн үлэлээбит киһи быһыытынан улахан кыттыыны ылбыта. Онно били учууталларын көрсөн бииргэ ахтыылары оҥорбуттарын туһунан кэлин бэйэтэ кэпсээбиттэ даҕаны, суруйбута даҕаны бааллар. Ону эһигиттэн биир эмит киһи иһин өйдүүр буолуохпутун сөп. Ол музей арыллыыта улахан төрүөт буолбута. Инньэ гынан музей тэрийиэххэ диэн кэпсэтиилэр саҕаламмыттара. Вот. Оттон бу материал ис хоһоонун ол Украинаҕа 79 сыллааҕы ол таһынан Череповецка бүтүн Союзтааҕы Макаренковичтар сийиэстэригэр кыттыы туһунан улахан айан түмүктэрин, суолтатын туһунан бу Александр Көстөкүнэбичтэн истэ түһүөххэй. Браво Оттон бастатан туран мин бу Бая сырыы төрүөт буолбутун диэн наһаа чопчу ол хаҕана хоччо биллибэт курдук этэ. Уоссайынан Кустук Испидинович биһитини иитэр суолун ииһин оҥорор суолун курдук эрэ көрбүт быһыылаахпыт. Тоҕо эттэххинэ биһиги учуутал буолан учуутал иһиттэр уонна учуутал буолуохтаах дьон быһыытынан бу Улуу дьоммут педагогтар Василий Александрович Сухомлинский уонна Антон Семенович Макаренко хайдах үлэлээн ааспыттарын көрөн-истэн, дьиҥинэн буоллаҕына итиннэ буоланар курдук оҥоһуллубут буолан баран ити халҕааһына буолуохтааҕын бэйэтэ эмиэ быһаарар буолуохтаах. Мин ону билигин даже билигин кэмҥэ биһиги этиэхпитин сөп. Оччотооҕуттан кини музейнай педагогика диэни арааһа музей педагогиката диэн музейнай педагогика диэн хороҕор бэйэтэ эмиэ этээччи. Ол онтуутун хаалаан төрүттээбит эбит диэн этиэхпин сөп. Онно чахчы биһиги бу ырыыбытыгар Непосредственно ол аата дьиҥнээхтии бу Макаренко олорбут сирэ-уота, олорбут үлэлээбит сирэ-уота, кини иитиллээччилэрэ уонна үлэлээбит үлэтин туһунан кэпсэтиилэр ол бу туох диэххэ сөбүй бэйэтин кытта сирэй кэпсэтии буолан тахсыбыттарыттан тахсар буоллаҕа дии. Кэнники көннөрү литератураны кинигэтин ааҕан дуу, эбэтэр көннөрү быыстапкалары көрөн эрэ дуу буолбакка, бу дойдутугар сылдьан ону ылааһын курдук буолан таххар. Антон Василий Александрович Сухомлинскай туһунан эмиэ оннук же буолар. Биһиги холобура Павлыш оскуолатыгар сылдьан, кини онно тэрийбит «Школа радости» диэн хайыннары үөрэтэр кыра оҕолорго үөрэтэр систиэмэтин билсэн, ол тэрийбит сиригэр сылдьан, оҕолор сылдьыбыт сирдэригэр сылдьан иһин биһиги дьиҥинэн ол дьиҥнээх улуу дьоннорбут дьиҥ бэйэлэриттэн ылбыт курдук ылыныыны көрбүппүт буолуо. Онон мин ити бастаан бастатан туран Костюк Спирденович ол ыалы хоруу туруорар диэн өйдүүбүн. Ол гынан баран кэнникитин халҕаныахтааҕа эмиэ чопчу тиийэн кэлэр эбит. Тоҕо диэтэххэ бу маннык материал, маннык көрүү-истии биһиги норуоппутугар эмиэ тиийиэхтээх диэн. Онуттан, конечно, ол өрдөтөөҥ урукку олорон ааспыт дьоннор олохторун хайдах оҥоруохха эбит диэни, конечно, бу бити элбэх материалбытынан эрэ тиэрдэр кыахтаахпыт диэн. Ол гынан баран буоллаҕына, ону саһалкыыр суоллар арыллан кэлбиттэр. Холобура, биһиги онно сылдьан ол Ольга Сергеевна Киэль. бэйэтин дьиэтигэр сылдьан көрсөн, кинини кытта кэпсэтэн кэлбиппитин, онтубутун халҕыыта өссө ол Макаренковичтар сүлүөттэригэр сылдьаһаммыт игин туоһулаабыта. Ону баллаана билигин кини Көстөкүүс диэн ол сырыытын аны өссө халгыырга санаан дьигинэн өссө итиннэ биир түгэни этэн кэбиһиэххэ наада бу Никитиннэри кытта сибээһи ол аата бу дьиҥнээхтии оҕону иитии боппуруоһун олох олоххо киллэрии суолун ииһин хаҥа оҥоро сылдьар дьоннору итини кытта бииргэ ситимниэххэ эбит диэн киллэрэн кинилэри кытта алтыһыннарбыта. Биһи Никитиннэргэ эмиэ Ол кэнниттэн буоллаҕына ити бары өйдүүргүт буолуо, Никитиннэр манна иккитэ кэлэ сылдьыбыттара да. Мин өйдүүбүн иккитэ да. Саха эригэр. Онон буоллаҕына бу хырыы туга итинник төрүттэнэн киирэн барбыта диэхпин сөп. Уонна музейы музейы тэрийиигэ ити кини өссө биир тугу суолу ииһи оҥорон кэбиспитэ диэн. Аҥаардас туох диэххэ аҥаардас бу материалы эрэ оҥоруу буолбакка, бэйэбит олохтоох дьоммутун ону кытта ситимнээн өссө кэҥэтэн уонна ол олохпут баар буоларын көрдөрүү боппуруостары туран халҕааһына оҥоһуллубута. Онон итинэн арааһа мин ситимниэххин сөп буолуо диэн тоҕо ороһуга тэриллибитэ буолуо диэн. Вот итинниги кини оҥорор кыахтаах этэ бу үлэлээбит өр сылларга кстати ол Нина икки иккитэ төхтөрүйэн онно ороһуга кэлэн олоро сылдьан үлэлээбит сиригэр. Уонна оттон ороһу сирэ-уота, дьоно-сэргэтэ аамай сүрүн оруолуллахтара дии саныыбын. Бу кэнники бары үчүгэйдик билэҕит, бу ороһуттан төрүттээх хайдахтаах курдук уһулуччулаах аха дьонноро үүнэн искээн таххыбыттарын, олор саха норуотугар оруоллар диэн. Онон кинилэр түөлбэлэригэр, кинилэр үөскээбит сирдэригэр ити оҥоһуулара чопчу үчүгэй баҕайытык көстөн кэлэр буоллаҕа дии. Оттон педагогика дии буоллахха бу наһаа киэҥ. Мин билигин саныырбынан буоллаҕына бу норуот педагогиката диэн үтүмэн элбэх хайысхаларынан оҥоһуллан барыахтаах. Ити холобур ол Бастакы диэн бэйэтэ да этэрин курдук музейнай педагогика диэн. Вот. Мин холобура билигин бу тэрийэн үлэлии аатыыр, оҥоро аатыыр үлэм буоллаҕына эмиэ оннук курдук ааттанан айан педагогиката диэн. Ол айанны иһдэрим тухары элбэх музейдары, элбэх сири-уоту көрдөрөн оҕолорго, оҕолорбор, үөрэтэр оҕолорбор алтыһыннараммын ону биллэрэ сатыыбын, ону көрдөрө сатыыбын. Тоҕо ол музейдары кэрийэбитий диэтэххэ, Дьиҥнээх ити музейга баар дьиҥ бэйэлэрин олохторугар туттубут маллара-саллара, көрүүлэрэ, суруйбут үлэлэрэ олор буоллаҕына дьиҥнээхтии киһиэхэ дьайар суоллаахтар эбит диэн. Ол буолар эбит дьиҥнээх музейнай педагогика туга диэн, үйэ улуга диэн. Онон бу норуот педагогикатын музейын бу оруһуга тэрийэн кыахтааҕын, оннук материал элбэх буоларын тэрийбитэ диэхпин сөп. Оттон экспедиция диэн хэттон тоҕус сыллааҕы диэн ону итиннитин барытын ол диэтэр улахан туга суох. Биһиги чахчы иҥэриммиппит, ылыммыппыт, онтон ыттаа буолуо уонна ол халгыытытта бу музей буоллаҕа дии. Вот онно холобура онно көрсүһүүлэрбит, онно сылдьыбыт билбиппит, көрбүппүт. Уопсайынан барса да мин Онно оператор курдук үлэлээбитим быһыылаах. Үксэ киинэ камера уонна камера түөрүй, киинэҕэ түөрүй, хаартыска түөрүйүнэн дьарыктаммыт буоламмыт. Барытын ону ити материал оҥорбутум диэн туохтуохпун сөп. Вот. Итинник кылгастык эттэххэ, этээччи элбэх буолуо диэн ис хоһоонун улаханнык арыйа барбаппыт. Ол биһиги тугу көрбүппүтүн, тугу билбиппитин ону дьиҥинэн биһиги түмүк гынан оҥостуохпут диэн этиэхпитин баҕарабын. Эптэрэ махтал. Манна Мария Костяковна холборолоро гынан баран видеота көстүбэтэ. Ити айаҥҥа Мария Костяковна магнитофон сүкпүтүн сылдьыбыта. Да, да. Сүүһүнэн чаастаах магнитофоннай запись лиэнтэ оҥоһуллубута. Олор Кэпсэппит киһибит барытыгар айахтарыгар микрофонун анньаайдардыт. Вот оннук үлэтэ. То мин ити сырыыга Сууккаҕа 4 чаастан ордугу утуйбатахпыт дии саныыбын. Тоҕо диэххэ, күнүс киинэҕэ түһэрбит пленкабытын перемоткалыыгын төттөрү атын бобинаҕа, онтон ол бобинаҕын босхолооҥҥун аны хаҥа пленка эргитэҕин. Инньэ онон онон дьарыктанаммын оннук сүрдээх ыгым айан этэ. Онон хааман иһээрэн пленка перезарядтыыр тииппэт. Оттон оннук курдук. Онон ити эдэр, эдэр буолан техническэй өттүгэр элбэхтик үлэлээбиппит. Оны эдэр буолан үүннэхпит буолуо. Уонна ол ис хоһоонун кырдьык этэр Александр этэрин курдук кэлин сыаналаан көрдөххө итинник. Оннуттан биири манна бэлиэтиэхтээхпин бу экспедиция дьиҥнээх бэйэтэ туспа анал отчуоту кыайан бэчээттэммэтэҕэ, кыайан оннук чөкөтүллүбэтэҕэ. Тоҕо диэххэ, мантан салгыы ити Ороһу музейын тэрээһинигэр барбыппыт. Инньэ инньэ гынан ити үлэ барыта кэнники үлэҕэ туһаныллыбыта эрээри, чопчу туспа отчуот оҥоһуллубатаҕа. Мин өтөрдөөҕүтэ уонча сыллааҕыта Сухомлинскай музейын кытары суруйса сылдьыбытым. Онно маннык айан баар этэ диэн санаппыппар, оо, аһара үөрбүттэрэ уонна оттон хайдаама гынан ол үлэни чөкөтөн суруйан биһиэхэ тиксэр диэн көрдөспүттэрэ, икки-үс төгүл көрдөһөн баран оттон мин улаханнык ону оҥорор түгэн көстүбэт диэммин оҕордук этимми быстан хаалта. Дьиҥэ манна кыратык быһыым эрэ Ерме туох диэн Көстөкүүспүт диэн бу экспедициятын дигинэн эрдэ балааннаабыт этэ. Хэттон асыллаахха мин Шеквин сылдьаран биирдэ конференция баран бииргэ Москваҕа сылдьыппыт. Биир түгэҥҥэ аҕыйах хонукка Москва бииргэ сылдьар кэммитигэр кини Туох баар киноаппаратын, видеокамера, фотоаппаратын слайдаҕа түһэрэр уонна көрдөрөр һээкэйдэрин барытын онно сылдьарын барытын атыыласпыта. Ол аата кини бу маннык туттуллуохтаах диэн манныкка тиийиэхтээхпит диэн эрдэттэн былаанна сылдьыбыт этэ. Никитиннэргэ эмиэ бара сылдьыбыппыт онно. Вот ити биирэ. Иккиһэ буоллаҕына, ити өссө төгүл этэбин, бу Макаренко туһунан холобура оччотооҕуга Лөгөй оскуолатыгар Лев Иванович Дьяконов тэрийбит кыра музейдаах этэ. Ол буоллаан ол музей били Макаренко үлэтин көрдөрөр хаартыскаларынан иҥин эрэ оҥоһуллубут музей диэн өйдүүбүн. Бэйэтигэр, конечно, сылдьыбатаам, Лев Иванович тыыннааҕар көрсүбэтэх киһим. Ол гынан баран буоллаан, ону ити тоҕо итини этэбин диэтэххэ, Костюк Спирденович ити итинник эрэ буолбакка, музей итинник эрэ буолбатах буолуохтаах, билиҥҥи бу олоҕу кытта ситимнээх буолуохтаах диэн ити ону кэҥэтии боппуруоһунан онтон кинилэргэ тирэҕирэн салҕыы хайдах үлэлии үлэ буолуохтааҕын туһунан ити оҥорбута ити бу сынан улахан туох диэххэ сөп буоллаҕа дии. Түмүк дьиҥнээх ол сырыы түмүгэ оннукка тиэрдэр эбит диэн көрбүтэ буолар буоллаҕа дии. Олус сөп аһа. Чэр эти этэн аһарбытым мин бу аҕабыт 79 аҕуһан үөрэх дьылыгар педобщество методиһын быһыытынан ити аҕал кэлбит материалы тиэйбитинэн тиэйбитинэн оройуоннары кэрийбитэ, чугастааҕы оройуоннары. Онно ол биһиги бэчээттээн хаалларбыт хаартыскаларбыт барыта хордуоҥкаҕа килиэйдэнэн, сааһыланан, хостоон таһаардыҥ даҕаны көстөр гына оҥоһуллубуттара. Ол үлэни барытын оттон биһи ийэбит үллээбитэ. Онно көмөлөһөөччүннэн ити сылга вот билигин Евдокия Иринцеева Огдо диэнэн биллэр Евдокия Миневна ити дьыл биһи дьоммутугар кыстаан олорон туох баар ол килиэйдээһини диэни, хаартыска сааһылааһына диэни, өссө машинканан үлэ диэни барытын үлэлээбит киһи кини баар. Онон кини кинини истэ түһүөххэйиҥ. Барыгытыгар чахчы даҕаны бу үтүкэннээх түгэн тохтойбута хайыы төрдөн сыл буолан хаалбыт эбит диэн бу күннэргэ киһи соһуйа саныыр кэмэ буолбут эбит. Мин чахчы 79 сылаахха балаҕан ыйыттан бу Чэрээппит дьиэ кэргэттэригэр киирбит эбит буоллахпына, чахчы бу маннык музей Буолан хаалар төрүөтүгэр туох ханнык хамсаныылар барбыттарын көрбүт дьоллоох эбиппин диэммин билигин толкуйдуубун. Тоҕо эттэххэ мин Чирээптэр дьиэ кэргэттэригэр киирэн ити Ньүүчү театрын утары турар проспекка кыра дьоҕус дьиэҕэ олорор кэмнэригэр оҕо буолан киирэн билэн буолхаһыт үлэлээн эрэр кэмим этэ. Итиэннэ онно миэхэ Көстөкүүн Испирдиэнэбис «Педагогическая поэма» диэн Макаренко кинигэтин бэлэхтээн турар. Ону кытта эбээм барахсан диэн ааттыыр Константин Спиридонович Маанылаах хотуна тэҥнээх доҕоро Пелагея Афанасьевна Иванова диэн үтүөкэннээх киһи баар этэ бу оҕолор ийэлэрэ. Ону эбээм барахсан миэхэ ону сырыһыннара «Письма к сыну» диэн Сухомлинскай кинигэтин бэлэхтээбитэ от күөх атахтаах чараас кинигэни. Итиэннэ Пелагея Афанасьевна эппитэ бу сайын баран кэлбит сырыы үлэтэ түмүктэниэхтээх, барыта кыайан оҥоһуллубата, ону ситэрэргэ үлэлиэхтээхпит диэн биһиги кинилэргэ киириэхпиттэн өйдүүбүн. Наһаа элбэх хаартыскалары сыһыарбыппытын өйдүүбүн. Мин онно Лена Алексеевна, Борис Павлович Никитиннэр диэннэри ол хаартысканан наһаа үчүгэйдик үөрэппиппин өйдүүбүн. Онтон салгыы бу маннык үлэҕэ киириэхтээх киһи уопсайынан бэчээттииргэ үөрэниэхтээх диэн Көстөкүүн Испирдиэнэбис икки бэчээттиир массыыналаах этэ портативнай. Онтукатыттан биирин туттаран туран эрэннэр миигин бэчээттииргэ үөрэппиттэрэ, ыйан биэрэн онон мин бэчээттииргэ ити баһанатахпына 79 сыллаахха сэтинньигин ыйтан хаҕалаан хатыыр буолбут эбиппин диэн ити анаарабын. Аны буоллаҕына маннык диэх тустаахпын музей чуо ол ороһуга буолар игин диэн хонун суох этэ кэпсэтии суох этэ ол гынан баран музей тэриллиэхтээҕин тула кэпсэтии алтынньыттан быйылга хаҕаламмыта. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына Наһаа киэҥинэн анаарар ыаллар этилэр Көстөкүүн Чирээйэп оскуолалары билэрин оҕокко таһыттаҕа, Пелагея Афанасьевна туох да олох ырааҕынан анаарар, наһаа үчүгэй тыллаах, ханнык даҕаны сололоох, ханнык даҕаны улахан үөлээх дьоннорго анаан-минээн кэпсэтэ тиийдэҕинэ тылын ылыннарбакка төннүбэт киһи этэ. Итиннэ кини интеллектуальнай өттүнэн сүрдээх дириҥ толкуйдаах, мындыр, көрүүлээх киһи буолан, бу музей баар буолуохтааҕар ытаһа охсубут, санаа киллэрбит киһинэн кини буолар диэммин мин сыаналыыбын. Тоҕо диэтэххэ, сүбэлэһэн баран, именно Пелагея Афанасьевна сүбэтинэн быйылга Георгий Романович Кардашевскай, Виктор Федорович Алданскай хаста даҕаны кэлэннэр ити туһунан кэпсэтии буолбутугар биир остуолга олорсубут, чэйдээбит, уһун киэһэни түүнү быһа олорсубут киһи дьэ хата мин баарбын диэххэ. Ону сырса Иван Михайлович Гоголевы Кындыл ыҥыран аҕаланнар ити тула кэпсэтии буолбута уонна Михаил Ефимович Николаевы оччолорго тыа хаһаайыстыбатын министрин кытта. Ону мин дьиктиргэ санаабытым диэн этэ, биирэ суруйааччы, иккитэ учуонай, биирэ тыа хаһаайыстыбатын үлэһитэ дьоннору кытта хайдах бу оскуолаҕа оҕону, ыччаты иитии туһунан боппуруоһу кэпсэтэллэр эбит диэммин наһаа сөҕө дьиктиргии санаабыппын ити билигин саныыбын. Итиэннэ буоллаҕына Саҥа дьыл саҥатыгар, 80 сыл хаҥатыгар туохха олунньу ыйга Чирээптэргэ таас дьиэ биэрэн тураллар. Ол дьиэҕэ көһүү буолбутугар биһиги үһүөн онно Көстөкүүн Спирденовичтыын, Пелагея Афанасьевналыын уонна мин буоламмыт онно көспүппүт. Итиэннэ онно олорон эрэн чахчы даҕаны наһаа элбэх үлэни оҥорор этибит. Үлэ кэнниттэн. Тугуй диэ? Тылбаас баар этэ. Музей буолуохтааҕар бэлэмнэнии биир көрүҥүнэн сахалыы өс хоһооннор тылбаастаммыттара, нууччалыы ол улахан гына бэчээттэнэн тахсыахтаах диэн өйдөбүлгэ наһаа элбэҕи массыыҥкаҕа ону түһэрэрбитин өйдүүбүн. Холобура, куһаҕан киһи кутуруга куһаҕан киһи Кулгааҕа кутуругун төрдүгэр диэни тылбааһын бастаан дьиҥинэн миэхэ тылбаасыта сатаабыттара хайдах суох диэн били кыайар да кыайбат дуу диэн тургутан көрүүгэ итиэннэ буолан дьэ бэлэм тылбаастары таһааран дьол бэчээттээһинэ булбут. Онуоха куһаҕан киһи кулгааҕын кулгааҕа кутуругун төрдүгэр диэни у плохого человека уши у основания хвоста диэни көрөн бараммын, ону элбэхтик бэчээттээбит, килийдээбит, силимнээбит киһи быһыытынан наһаа сөхпүттээхпин. Онно биир олох киһи сөҕөрө диэн киһиргээҥҥин кирсиҥ быстыы диэни хайдах да мин кыайан тылбаастаабатам оччолорго уһэттэлээх оҕо онуоха буолна тылбааһа маннык диэн эбит киһиргээҥҥин кирсиҥ быстыы диэн. Нахвастаешься так, что у тебя порвется кольцеобразная мышца диэн. Ону дьэ наһаа дьиибэргиибин, бу хайдах-хайдах медицинскэй баһа термин бу кини тугуй бу хайдах Бу өс хоһооннор сахалыы өйдөбүллэрин уонна нууччалыы итинник этитэллэрин уратытын миэхэ уһун кыһыҥҥы киэһэлэргэ Көстөкүүн Испирдиэнэбис Пелагея Афанасьевна элбэхтик чахчыйан, чопчуйан үөрэппит үөрэтиилэрэ. Мин ону иҥэриммиппиттэн үөрэбин, онтон ыла мин тылы наһаа дьиибэргии истэр буолбутум, болҕойор буолбутум. Онтон үһүс түгэнинэн аны сайын бэс ыйыгар Никитиннэр дьиэ кэргэннэрин Саха сиригэр аҕалыахха диэн хамсааһын барбыта. Ону Пелагея Афанасьевна оҕолоругар, ыраах сылдьар тэйиччи оҕолоругар бука барыларыгар билиһиннэрэн суруйбут буолуохтаах этэ. Көстөкүүн Испирдиэнэбис эмиэ хаста даҕаны ити туһунан ыйыталаан кинини хорудах курдук пууннарынан ыйыталаан наһаа үчүгэй суруйар этэ. Ону мин тоҕо билэҕин диэтэххэ, туох баар суруйбут суруктарын кинилэр ырытар идэлээх этилэр. Бу манна маннык тугу эттибит, тугу эппэтибит диэн. Ол иһин ити суруктар ис хоһооннорун өйдүүбүн, мин билэттиибин. Онтон наһаа үчүгэй хампаанньа дьэ ааспыт сайын 79 сыллаахха сайын ити Украинаҕа айан түмүгүнэн Ону билиһиннэрии, киэҥ араҥаҕа таһаарыы, дьон санаатын истии диэҥҥэ Көстөкүүн Испирдиэнэбис чахчы туох да наһаа элбэх таһаҕастаах оскуолалары кэрийэрин, онно барарын тэрийэрин, Пелагея Афанасьевна түбүгүрэрин, онно бэлэмниирбитин эмиэ бэккэ диэн өйдүүбүн. Онон буоллаҕына ити саас муус устар ый бүтүүтүн игин эргин буолуо Пелагея Афанасьевна саҥа санаатынан буоллаҕына бу буолуохтаах музейга оҕолор бука бары бэйэлэрин кылааттарын киллэриэхтээхтэр, ол иһигэр эн эмиэ диэн сорудахтыыргын эмиэ үчүгэй өйдүүбүн. Кэнники ити олоххо киирбитэ, ол гынан баран мин сайын сутар этэрээттэргэ барар аатар устудьуоннуур киһи биирдэ даҕаны ол тэрээһиннэргэ ороһуга баран үлэлэспэтэҕим, мен онно сылдьыбатаҕым, уопсай хомуну оннук истэр этим. Онон буллаҕына бу улахан тэрээһин, бу идея иэйэн киирэн баран ол кини силигэр ситэр уратыта бука барыта кэпсэтииттэн, анаарыыттан, быһаарсыыттан таххар. Итиниэхэ бу туох баар буолар тэрээһиннэрин улахан кыстара Галина Константиновнаны кытта бииргэ олорор ыаллар, күтүөттэрэ Тимофей Тимофеевич Ноговицын тутааччы идэлээх киһи баар. Кинилэр бука бары билэн, кинилэр бука бары кинилэр нөҥүө ааспыт дьыала барыта. Онуоха баар дьон бу дьиэ кэргэҥҥэ баар дьон киэһэ остуол тула олорон күҥҥэ туох буолбутун, ханнык туох былааннар бу дьиэ кэргэн туралларын, туох хамсааһын буолуохтааҕын барытын илдьиритиспит, өйдөрүгэр-санааларыгар сырыһыннарбыт, ситиспит дьоннор. Итиниэхэ наһаа үчүгэйдик истэргэ киһи үөрэнэр этэ, наһаа үчүгэйдик быһаарсарга үөрэнэр этэ, наһаа үчүгэйдик ыйытыктары биэрэн эмиэ ирдэнэллэрэ ити ураты бэйэтэ туһунан педагогика. Онон бу музей тэриллиитин туох онно харгыстар баалларын, туох толкуйдар киирэ сылдьыбыттарын, хайдах уопсай түмүккэ кэлбиттэрин игин туһунан өссө Галина Константиновналаах Тимофей Тимофеевич бука бары бииргэ итиннэ суулаһан олорбут кэммитигэр. Онон Ороһуга музей тэриллибитэ чахчы дириҥ толкуйтан элбэх хамсааһын үлэт кэпсэтэн, элбэх дьоннор дьоннору кытта алтыһан, кэпсэтэн, сүбэлэһэн, инники былааннары оҥоруттан онтон хаҕыллыбыт дьыала. Ол иһин бу музей үйэлээх, уһуннук турар, төрдүн уурута олус күүстээх, олус бөҕө тирэхтээх буолан күн бүгүҥҥэ диэри дьону соһута турдаҕа диэн үөрэбин. Онно ханнык эрэ түгэнинэн, ханнык эрэ бадааһынынан мин эмиэ онно кыттыһан хаалбыппыттан киэн туттабын тус бэйэм. Махталы кытта. Махтал. Дьэ ити Дьокуускайга дьиҥэр Ороһуга музей тэриллиэхтээҕин туһунан быһаарыы өссө бирикээс иҥэн тахсан турар. Ол олор бары докумуон быһыытынан кинигэлэргэ киирбиттэрэ. Ону хатылыы барбаппын. Ол командировка диэн ааттаан Көстөкүүс Пирдиэнэбиһи Кэбээйинэн, Горнайынан, Бүлүүнэн, Үөһээ Бүлүүгэ Ороһу оскуолатын оскуолатын иһинэн музей тэрийэргэ диэн сорудахтаан ыыппыттар. Бүлүүгэ тиийэбин бачча чыыһылаҕа, онон кэлэҥҥин көмөлөс диэн миигин ыҥыран турардаах. Ону кэлэммин Бүлүүгэ икки хоммуттаахпын. Бастакы күнүгэр кэлэн оччолорго Үөһээ Бүлүүгэ уруокпун биэрэн маа кэлэбин буоллаа дии. Ону хайдах кэлбиппин өйдөөбөппүн. Ити Донской Геннадий Семенович музейыгар үөрэппит оҕолорун мунньан көрсүбүттээх. Онтон хассыныгар Халбаакыга дьэ ол били киинэ аппаратын, тугун магнитофонун халааскаҕа ботуччу улахан таһаҕас буолар эбит этэ, ону соһон ол оскуолаҕа тиэйэн киллэрэн, онтон ол уокка барытын холбоон, таҥан үллэспитим. Онон оттон ити инник итинник сырыы хайдах тэриллэрин билэн турардаахпын. Дьэ ол кэнниттэн мин дьиэлээтэҕим, кини өссө ол дойдутугар Чочуга Кыадандаҕа сылдьа хаалбыта. Онтон Ороһуга кэллим, тахсан кыттыс диэн ыҥырбытыгар кэлэн Ороһуга, Ороһу нэһилиэгин мунньаҕар сылдьыбыттаахпын. Ол туһунан быһаччы бу олус улахан быһаарыылаах мунньах туһунан Федора Алексеевнаттан истиэххэйин. Петрович холбон эрэ хаҥараргын холбон. Дорооболорун конференция кыттыылаахтара иһиллэр да? Иһиллэр. Иһиллэр. Ханна иһиллибэт курдук. Үөрүйэ суох киһи ханна курдук. Бүгүн оруобуна 40 сыллааҕыта Ороһутааҕы норуот педагогикатын музейа аһыллыбыт күнэ. Бу күҥҥэ оруобуна Ороһу орто оскуолата эмиэ 50 сыллаах юбилей этэ. Инньэ гынан ол юбилейынан сибээстээн туох да элбэх выпускник, урут үлэлээбит учууталлар, кырдьаҕастар кэлбиттэрэ. Уонна бу музей аһылларыгар Педобщество оччотооҕу председателэ Виктор Федорович Афанасьев кэлэн улахан кыттыыны ылбыта. Тоҕо диэтэххэ, Константин Спиридонович бу кэмнэргэ ити аһыллар да кэмигэр педобщество методиһын быһыытынан үлэлии сылдьар кэм этэ. Онон педобществоҕа семья, оскуола, общественность диэн салааны салайбыта. Борух оскуолатыттан 76 сыл хаҥатыгар Ороһуттан куоракка көһөн баран бараннар, онно педобщество үлэҕэ киирэн, ити кэмҥэ оруобуна республика үгүс улуустарыгар үлэтинэн элбэх командировкаларга сылдьыбыт. Онон оҕону дьиэ кэргэҥҥэ иитиигэ оҕону Ордук кини үлэннэн иитиигэ улахан болҕомтотун уурар этэ, онон отто элбэх паайа материал уруккаттан даҕаны мунньуллубут этэ. Инньэ гынан манна дьэ бу музей тэрээһинин боппуруоһунан бу сатыы алларанан айаннаан иһэбин диэн биһиэхэ тиийэн кэлбитэ. Оччолорго мин Ороһу оскуолатыгар дириэктирдии олорор кэмим этэ. Инньэ гынан педколлективы мунньан онно дьэ кэпсээбитэ бу оҕону иитии оскуоланы кытары төрөппүт бииргэ үлэлээһинэ хайдах тэриллиэхтээҕин уонна бу сахалар оҕону иитэр ньымалара онно олох төһүү күүс буолуохтааҕын бу мин өр сылларга төрөппүттэри кытары чинчийэр үлэм ону көрдөрөр диэн сүрдээх олох киэҥ ис хоһоонноох этиини оҥорбута. Онно эдэр учууталлар сүрдээх хаҥа кэлэ сылдьар кэмнэрэ этилэр холобур. Онон мин ити аҕалтаабыт кыргыттарым билигин ол түгэн үчүгэйдик өйдүүллэр, олох саҥа кадрдар кэлбиттэрэ эдэр. Инньэ гынаннар бу оскуола коллектива Константин Испирденович оттон манна үөрэппит оҕолоро да үлэлии сылдьаллар этэ. Манна оскуолаҕа кини икки төгүл кэлэн үлэлээбитэ, Ороһуга орто оскуоланы астарбыта уонна Ороһуга оттон ол аҕыс кылаас кэнниттэн даҕаны ахсыс буоларыгар даҕаны уонна орто оскуола буоларыгар даҕаны төрөппүттэри кытта үлэлээн ити кини директордыыр кэмигэр оскуолаҕа лаборатория үлэлээбитэ төрөппүттэри кытары үлэҕэ. Ол туһунан ити Народное образование сурунаалга Россияҕа тиийэ тахсан турар. Онон сибээстээн бу Ороһу дьоно сүрдээх саҥаны өйүүр сүрдээҕин кыһаллар түмсүүлээх баҕайы бириэмэлэрэ эбит ити кэмҥэ оттон инньэ гынан ото уонна урут үлэлээбит буолан кини манна үөрэппит оҕолоро үлэһит буола сылдьаллар этэ холобур онон сүрдээҕин учууталларын Олох убаастыы үөрэммит буоланнар кини тылыттан олох тахсыбат, үөрэ-көтө көрсөр этилэр. Онтон аны оскуолаҕа мунньахтаан баран дьэ нэһилиэнньэ мунньаҕын ыҥырыахха диэн буолла. Оскуола диэн оттон нэһилиэнньэ сорҕото буоллаҕа дии төһөтүн диэн усталлар. Ол иһин ити нэһилиэнньэ мунньаҕын ыҥырбыт ыҥырыы буолбутугар онно олох кулууп хайдарынан киһи кэлбитэ. Уонна биир дьикти үтүөтэ диэн Константин Спиридонович ханна да сылдьыбытын иһин, ханна туох үчүгэйи көрбүтүн, ханна интэриэһинэй киһини кытта көрсөн, кини ол киһиттэн идиэйэ ылбытын, ол идиэйэ хайдах хайдыахтааҕын, бу үчүгэй дуу, куһаҕан дуу диэн олох тириэрдэн иһэр идэлээх этэ. Ити кэнники да музейга үлэлии сылдьар да кэмигэр. Инньэ гынан кини хайа да сиргэ командировкаҕа барбыт буоллаҕына, хайаан даҕаны бу музей сэбиэтигэр даҕаны олох үчүгэйдик кэпсиир этэ. Мунньахха да сылдьыбыт буоллаҕына үчүгэйдик кэпсиир этэ. Ити билиҥҥи курдук буолбатах. Онон ити ханна үлэлээбит сирдэригэр кини үлэтин ситиһиитин биир кистэлэҥэ ити эбит диэммин мин түмүккэ кэлэбин олох. Сылдьыбыт сылдьыбытынан буолбат, кини хайаан даҕаны дьэ ол сырыытыттан туора түмүгү уонна хайаан даҕаны ол хаҥаны билбитэ бу биһи олохпутугар, биһиги үлэбитигэр киириэхтээҕин куруук туруорар этэ. Инньэ гынан оччолорго телевизор да суох, компьютер да суох кэмигэр ити эмиэ олох агитация, сырдатыы сүрүн үлэ буолар эбит. Оттон билигин да кулуупка биир киһи кэллэҕинэ да туох киһитэ мустуоҕай, олох даҕаны мустубат. Улахан эрэйинэн мустуу буолар. Дьон бары телевизорынан көрөр, истэр, суотабайынан билигин өссө олорор буолан олох билигин дьон кулууп диэки мээнэ кэлбэт буолан хаалла билиҥҥини кытта тэҥнээбэт. Дьэ сүрдээх элбэх киһи муһунна ол ити буолбут мунньахха. Константин Спиридонович оттон дьэ барытын кэпсээтэ. Бу саха норуота хайаан даҕаны оҕотун бу биһиги тыйыс айылҕабытыгар, биһиги условиябытыгар олоххо бэлэмнээх гына иитэн таһаарыаҕастаах диэн олох манна да үлэлиир кэмнэр орун туруорар эбит ити ыарахан иитиллиилээх оҕолору кытары лааҕыр игин аһыгар тиийэ сыл аайы манна үлэ сынньалаҥ лааҕыра олох күүстээхтик үлэлиир этэ инньэ гынан кини дьиэти бэйэтин убеждениетын көрүүтүн олох манна тута сылдьыбыта куруутун диэн этибин Онно дьэ тыл этиитэ буолла, оттон биһиги оскуола коллектива ылыммыппыт туһунан оттон ону кэпсээтэ, дьиэтин уота хайда буолбутун туһунан быраҕыллаары турар ити уруккута оттон мин бэйэм олорбут интернатым кэнники начальнай оскуола корпуһа буолбута иҥин онно дьэ кыратык эбии тардан биэрдэххэ диэн музейга сөптөөх буолуо только оттон сарайын иҥин уларытыахха наада сөптөөх кыра ремиэн оҥордоххо диэн Олох ол нэһилиэнньэни убедии гынан кэбистэ. Баар салалта онно бастакы ол сэбиэт бэрэсидээтэл оччолорго Ильин Василий Григорьевич этэ. Оттон биригэдьиир Николай Захарович Николай Семенович Захаров кини урут манна дьэ үөрэппит оҕото эҥин буолан олох сүрдээҕин ытыктыыр киһитэ. Инньэ гынан дьэ бу дьиэни хайаан даҕаны оскуола директора биэриэхтээх. Онон күн хассын бу диэни олох биэрэҕин диэн олох бирикээс курдук буолла дьаһал ол сэбиэт өттүттэн биригэдьиир да өттүттэн оттон биһиги буоллаҕына дьэ олох күн хассыҥҥаттан үлэһиттэри туруораммыт туох баарынан көмөлөһөммүт дьэ эримиэнниибит кыратык диэн буолан хаалла. Онон ити курдук общественнай совет уонна ити мунньахха талыллыбыта. Инньэ гынан общественнай сэбиэккэ сүүрбэттэн тахха киһи киирэн, дьэ бары активист дьоннор киирэннэр музей сэбиэтин председателинэн Дарья Григорьевна Харахова бэтэрээн учуутал талылынна. Эмиэ манна оттон бу уһун кэмҥэ үлэлээбит буолан Ороһу үгүс ыччаттарын үөрэппит, үгүс төрөппүттэригэр ытыктабылынан туһанар киһи. Инньэ гынан олох үөрэ-көтө талылынна Дарья Григорьевна. Ити кэмҥэ эмиэ улуус нэһилиэккэ ытыктанар киһи фельдшер идэлээх Васильева Анастасия Семеновна тахсан тыл эттэ. Олох бу кини оттон Анастасия Семеновнаны манна эмиэ ытыктаабат киһи диэн уруһуга суох. Фельдшер идэлээх буолан бэйэтэ төрүт уруһу олохтооҕо. Инньэ гынан олох кини этиититтэн тахсыбаттар. Онон биһиги үлэлээбэтэхпитинэ, бу көмөлөспөтөхпүтүнэ хайдах хатаныаҕай, онон дьэ бары үлэлиибит-хамсыыбыт диэн олох кини музей сэбиэтин чилиэнэ буолбута. Тылын сүрдээҕин эмиэ ылыннарар киһи. Инньэ гынан дьэ бу тэрээһин саҕаланна. Аны бу биир кэпиэйкэ уһуох. Олох бу музейын оҥоруҥ диэн ким да ол үп ууран турбатах. Аны биир экспонат суох. Константин Спиридонович дьэ бу музей мин Ороһуга испитигин музей тэриллэ сатаабыта диэн аны кэпсээтэ. Ол гынан баран бу оскуолаҕа тэрийэр олох сыыһа диэн оскуолаҕа биир-икки хоско биир хоһу биэрэллэр, онтон эһиилигэр төрүөх элбиир, оччоҕуна кылаас буолар нөҥүө сылыгар, дьэ оччоҕуна бу экспонаттар ханна бараллар, таһырдьа быраҕыллаллар, кимнэр эрэ хоспоххо таһырдьа уураллар, сарайга уураллар. Бу Ороһуга кэнники иккис төгүлүгэр ол иккис музей наһаа элбэх баай материаллаах этэ диирэ. Ол ону дьэ сарайга таһааран бырахпыттара, ол нөҥүө оскуола улааппытыгар диэн, кылаас элбээбитигэр, ол дьэ билигин ханна сыта да суох диэн буолла. Онон хайаан даҕаны дьэ бу олох туспа тэриллиэхтээх, оскуола ол биир хоһугар тэрийдэххитинэ нөҥүө сылыгар суох буолуоҕа диэн дьэ элбэх хостоох биэрил хостоох дьиэ тэриллибит буолан экспонаты хомуйуохха наада уонна дьэ үчүгэйдик харайан олох булан-талан экспонат хомуйууттан саҕаламмыт ити дьыала. Инньэ гынан олох били хассыҥҥатыттан диэбит курдук олох хас да киһини дьэ ол музей чилиэннэриттэн, активистартан ылан дьэ экспонаты хомуйан нэһилиэктэргэ сылдьыы буолла. Оннуттан ол кэмнэргэ тэҕэ сылга сыллаахха син дьоннор экспонаттан урукку малларын син уура сылдьыбыттар. Инньэ гынаннар бу өрүс бэтэрээттэ олох намынан харбалааҕынан Тамалакаанынан, Ороһуннан буолан дьэ ким экспонат биэрэр, ону барытын дьэ хомуйан, ким халаасканнан, ким көннөрө аҕалан биэрэн ити музей экспонаттара көрүллэн, харайыллан тураллар. Ону өссө биһиги арыый бу эрдэ соҕус бу тэрийэммит бу экспонаттары буллубут диэн кэлин сүрдээҕин кини үөрэр этэ. Олох олох учуут успейдаабыппыт диэн буолааччы куруук. Кэнники бу тэрийэ сатаабыт буолар олох кыаллыа суох эбит диэн куруук кэпсиир буолар этэ. Миигин ол кэмҥэ музей общественнай директора талаҥа эспиттэрэ. Оскуола директорбын, аны музейга общественнай директорбын диэн Аны ол хайабытыгар да хамнас суох, ол бу музейга үлэбитигэр Көстөкүүн Испирдиэнэбис олох омуоннаан эттэххэ икки сыл үлэтэ суох сылдьыбыт. Онтон кэнники дьэ тэрийэн ити кэнники оскуола бараанын ыстаатын иҥин биэрбиттэрэ. Ону сорох киһи өйдөбүлэ олох как сыр по масле бу музей тэриллибит курдук өйдүүллэр. Оннук буолбатах этэ. Онон оттон бу мин 40 сыл устата 80 сылтан оскуолаҕа үлэлии-үлэлиибин 83 сылга дылы 83 сыл 88-ка дылы общественный директор диэн аҕыс сыл босхо үлэлээбитим олох биир копейканы хантан ылыахтара биир да статья биэрбэттэр математика да учууталабын ол быыһыгар өссө хаабыстаа да сылдьыбытым кэнники уонна дьэ ол общественный директор диэн миин ол биир үтүөтэ диэн Көстөкүүн Испирдиэнэбис миин күлүү гынааччы ол үрдээх кытаанах киһигин онон ол оннук эрэ киһи үлэлээтэҕинэ бу музей тутуллар буоллаҕа диэн олох бэйэтэ даҕаны иччэ этээччи этиинньэ диэн. Онон бу Анастасия Семеновна, Дарья Григорьевна музей сэбиэтин чилиэттэрэ, онтон кэргэннии холобур Павловтар, икки Павловтар, Галина Ивановна, Капитон Кондратьевич, Матрена Николаевна, Алексей Николаевич, Анастасия Семеновна, аны ол аҥаардас оттон уонна бу Константин Спиридонович дьиэ кэргэттэрэ оҥорбут көмөлөрө оттон баһаан олох дьиэ кэргэнинэн көһөн кэлэн манна бу эргэ сарайын көтүрүү, арайы уларытыы, онтон да атын үлэлэр оттон элбэх буоллахтара дии. Онон били кирдээх даҕаны, ыраас даҕаны үлэтин барытын дьэ бу үс буолан аан бастаан саҕалаабыппыт биһиги музейга үлэни холобурун ол хаамай туттуох диэни маас тугу дьонтон ураты ол музей үлэтэ диэн ол илигин араарбакка үлэлиир буоллаххына эрэ тахсар үлэ тоҕо диэтэххинэ ол биир күн үлэлиигин биэс күн өрүүгүн тугу да гыммат буоллаххына отто хаалар буоллаҕа инньэ гынан үс буоламмыт биһиги бу үлэлээбиппит отто ол арыы адэрдэрэ буоламмын бу билигин 40 сыл тэриллибитэ 40 сылыгар билигин ол дьон соҕотоҕун хаалан олоробун диэххэ наада. Константин Сүрденович оттон үлэһиттэр хайдалларыгар диэн бу 86 сыллаахха 86 сыллаахха Никитиннэргэ музей үлэһиттэрэ эмиэ экспедиция бу тэринэн Украинаннан ол Макаренко, Сухомлинскай, Никитиннэр, Волков бараммыт дьэ үчүгэйдик эмиэ. Магнитофоҥҥа суруйан, бэйэлэрин сырай көрсөн, эмиэ сайдан, билии бөҕөнү эбинэн кэлбиппит. Тоҕо диэтэххэ, саха киһи туттан, тутан-хабан, илиитинэн көрдөҕүнэ, хараҕынан көрдөҕүнэ, илиитинэн туттаҕына, эт кулгааҕынан иһиттэҕинэ үчүгэйдик ылынар. Онон ити сырыыларга биһиги сылдьыспыппытыттан олус элбэҕи билбиппит, оннуттан күн бүгүҥҥэ дылы олох бэйэбит сөҕөбүт. Манна Константин Спиридонович оттон тэрийэр дьоҕура, дьэ ити тэрийэр дьоҕура, дьоҥҥо тылын ылыннарара, дьоҥҥо сатаан сыһыаннаһара олох улахан оруолу оонньообута диибин. Төһөлөөх баҕарар киһи, ол тылын ылыннарар киһи диэн, тэрийэр киһи диэн олох бэйэтэ айылҕаттан бэриллэр быһыылаах. Төһө да элбэхтик эн дьоҥҥо тахсаҥҥын аҥарбытыҥ, эппитиҥ иһин ылыннарбат дьоннор эмиэ элбэхтэр дии саныыбын. Уонна оччотооҕу кэмҥэ эмит общественнай хамсааһын диэн, дьэ общественность күүрээннээх үлэтэ диэн итиннэ этэ. Ити кини 72 сыллаах алҕаһабат буоллахпына, 72 сыллаахха республика аан бастакы общественнай спортивнай стадиону туттарбыта эмиэ Ороһуга. Дьэ онно ол хамсааһын эмиэ олох күн бүгүҥҥэ диэри дьон өйүгэр-санаатыгар сылдьар. Мин эрэ мин хайдах кыттыбат буолуохпунуй диэн илиилэрин кыайан үөһэ көтөхпөт кырдьаҕастар киирэн тоһоҕо саайаллар этэ. Ону мин билигин эмиэ олох уйадыйахтабын. Тоҕо диэтэххинэ биир да киһи бу мин манна кыттыгыһа суох хаалыа суохтаахпын диэн өйүнэн санаанан салайтарар кэмэ эбит ити кэмҥэ. Оттон тоҕо ити кэмҥэ диэн буоллаҕына билигин эмиэ итигирдик кэм наада кэллэ бу билигин общественность диэн. Ону хороҕор туохтуубун мин ити билигин санаатахпына билигин общественность күүһүн икки ый хайытан кэбистилэр диэн холобур мин өйдөбүллээхпин ким эрэ гран ылан ол хаччынан үлэлиир оттон ол ол иһин буоллаҕына билигин гран ылбатах общественность кыайан тэрилтэҕэ общественноска кыайан хамсаабат буолла диэн өйдөбүллээх олоробун холобур билигин ити общественность хамсааһына диэн сүрдээх дьону өрө күүркэтэр. Ити 1997 сылтан биһиги Бобур бу музейга оттон 93 сылга биирдэ биһиги туохха финансированияҕа киирбиппит. 93 сылга. Онуоха диэри ол Константин Спиридонович дьэ барарынан кэлэринэн командировка сылдьарынан араас үрдүкү тэрилтэлэргэ даҕаны, кыра тэрилтэлэргэ даҕаны сылдьан лекция ааҕан, төрөппүттэри кытары көрсөн, оскуолалары кытта көрсөн, тылын ылыннаран, манна улахан туох көмөнү тэрийиэхтээхтэрин туһунан уонна бу музей хайдыытыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэриэхтээхтэрин туһунан кэпсээн, ол спонсорскай көмөннөн олорбуппут үксэ. Чуола бараан ыстаатыгар киниэхэ хаччы төлүүллэр этэ. Уонна манна уборщица ол ыстаата диэни көрөн онно төлүүллэр этэ, а так ол общественный директор диэҥҥэ хаччы көрүллүбэт этэ. Инньэ гынаммыт ити Константин Спиридонович холобур Бүлүү ГЭС-кэ баран бу лекция ааҕан ол Бүлүү ГЭС-тэр дьэ бу музей итийдэҕинэ сатаныыһы диэн өйдөөннөр бу Барахов аатынан сопхуоһу кытта сөптөөх буоланнар буор босхо киллэрэн биэрбиттэрэ бэйэлэрэ туох баар тэрилин барытын аҕаланнар. Онон ити общественность көмөтө диэн, спонсорство диэн, тэрилтэлэр көмөлөрө диэн олох оччотооҕу кэллэмнэргэ улахан эбит. Онтон ити 93 сылтан ЮНЕСКО конференцията буолан национальнай оскуоланы барҕардыы сайыннарыы концепцията киирбитинэн иҥэн сибээстээн Жирков Егор Петрович олох өйөөн, олох 12-гэ тиийэ штаты биэрбитээччи. Эптэ сахалыы иитии эмиэ хайаан да киириэхтээх диэн өйдөөбүт киһи эмиэ улахан кини этэ. Ити кэнники кэмнэргэ ол бастакы оттон министрдэр ол Скрябин, Шарин өйөбүллэр оттон эмиэ улахан этэ гынан баран эмиэ ыстатыйаҕа хааттаран хаалар буоллахтара дии олох даҕаны. Олох тэрилтэҕэ диэбит курдук онон финансигын онно көрүллүбэтэҕэ. Дьэ бастакы көмөнү 5000-ны дьэ билигин санаан көрүҥ. 5000-ны Сидор Барахов аатынан совхоз директора Такасаев Револий Тимофеевич оҥорбута. Билигин 5000-ҕа киһи тугу оҥоруоххунуй, тугу атыылаһыаххын 5000-ҕа. Онон бу ити 5000-ттан саҕаланан дьэ бу музей тэриллэн киирэн барбыта диэн олох биһиги Бу оччотооҕу сопхуостарга, онто ити кэнники да олорбут дириэктэрдэр уонна сопхуостар бэйэлэрин син сэмэй кылааттарын киллэрбиттэрэ. Онон оттон бу норуот музейа диибин мин олох. Тоҕо диэтэххэ, оттон көмөлөспөтөх тэрилтэ да суох буолуох, холобур, биирдиилээн ааҕар буоллахха, халайааччылары даҕаны. Инньэ гынан норуот музейа норуот күүһүнэн туттарыллыбыта диэммин, отонуну халайбыт, төрүттээбит, итини барытын тэрийбит Константин Спиридонович Чиряев буоларын ким даҕаны хаһан да мэлдьэһиэ суоҕа. Ити уонна Оттон ити дьиэ кэргэнинэн даҕаны үтүө сыһыана уонна дьиэ кэргэнинэн өйөнүллүбүт дьыала буолан биллэн турар оттон бу уһун үйэлээх. Онон ити дьиэ кэргэттэргэ оҕолорго эмиэ оттон мин махталлаахпын төһөтүн да иһин. Константин Спиридонович билигин холобур бу бэйэтэ оттон ороһуга сытар. Кини ороһуну таптаабыт сөбүлээбит биричиинэтэ диэн манна кини бэйэтэ быһаарынан туох диэн буолааччы куруук диэтээччи кини. Ороһу норуота олохтоохтор олох сэргэхтэр диэн уонна саҥаны ылынымтыалар диэн, ылыммыт дьыалаларын тиһэҕэр тириэрдэр дьоннор диэн, биһиги то кэпсэтэр буоллахпыт дьоннор дьоннор диэн уонна мин үлэм-хамнаһым тахсыбыт сирэ манна диэн, онон ол ити хаалар да сирим манна буолуоҕа диэн олох табаарыстара кэллэхтэринэ даҕаны, кырдьаҕастарга даҕаны куруук кэпсиир идэлээх буолар этэ. Мин онон бу атахха олорортон оннооҕор үөрэр этэ. Мин манна атахха аан бастаан кэлэн олорбутум. Чөрөмө көстү күнүстээх эһи билэҕит атахха олорбутум диэн. Онон дьэ бу бүтэһик туохпар эмиэ атахтан атахтан эмиэ бүтэһик сирбэр аттанарым буолуо диэн куруук кэпсиир буолар этэ. Ону итинник да кини кэпсээни элбэх, ол кэпсэлбитин барытын кэпсээтэххэ бүгүн бүппэккин. Онуттан бу туохтаатахха туохтаатахха бириэмэлэр ааспыттарын кэнниттэн ити барыта киһиэхэ өйгө-санааҕа тиийэр, оннугун иһин маннык диэбит диэн, оннук буолуохтаах эбит диэн бириэмэ аастаҕына кэлэр эбит. Ону ити билигин манна биһиги оскуолалары көрүүлэригэр сорох оскуола көстүкүн испитин биһиэхэ хаһан эрэ кэлэ сылдьан дакылаатаахпыт инньэ диэбитэ. Дьэ олох оруобуна кэллэ. Дьэ бу биидийэни хатаан туһамматаххытына, телевизор хатаан туһамматаххытына олох ночоотуруохпут диэн оҕо иитиитэ табыллыа суоҕа диэн куруук кэпсиир этэ. Биһиги оччолорго оттон наһаа сөҕөр этибит буолла, ани даҕаны хайдах телевизор көрбүттэр тоҕо куһаан буолуой диэн. Онтон бу торуобуна кэлбитэ. Ити оттон кини хаҥаны киллэрбитэ элбэх, оттон ону төһө кыаларынан ити биһиги Төстүкүн Испирдиэнэбис туһунан икки ахтыы кинигэтэ тахсан турар. Бу уон сылга, 2017 сылга 90 сааһыгар этнопедагог Константин Спиридонович Чиряев диэн оттон ыстатыйаларын тороҕун хомуйан, ити үлэлэрин хомуйан эмиэ суруйбуппут, таһаарбытым мин оҥорон уонна бу музей үлэтэ холобур хайдах хайдан кэлбитэ улахан событиелары улахан дьон кэлиилэрэ барыылара сылдьыылара эмиэ барыта итиннэ киирбитэ. Бу Геннадий Никандрович Волков диэн этнопедагогика наукатын төрүттээбит академия кытары кини оттон 15 сыл тухары уруйстаан доҕордоһон элбэх кини идеяларын оттон манна олоххо киллэрэ сатаабыта. Ол иһин ити үһүс Всероссийскай Волковскай ааҕыы кыттыылаахтара музейга кэлэ сылдьыбыттара. Геннадий Никандрович кэлэн эмиэ манна хоммута сылдьыбыта. Биллэн турар, оттон ол доҕоро барбытыттан хомолтотун эппитэ. Ол эрээри оттон бу музей, бу Константин Спиридонович тэрээһинэ, тэрийиитэ уонна кини баҕа санаата туолбутуттан астынар этэ уонна салгыы даҕаны олох айымньылаахтык үлэлээҥ диэн алҕаан барбыта. Оттон миэхэ тус бэйэбэр Көстөкүүн Сергеевич оттон биэрбит билиитэ-көрүүтэ баһаан буоллаҕа дии. Ону өссө оттон хайдах эрэ ол үйэ баҕар уһаатаҕына эмиэ урукка тиһиккэ тиһэн хаалыахха сөп буолуо гынан баран бу дьэ бириэмэ били күннээҕи үлэттэн сороҕор ордубат курдук буолан хаалла билиҥҥи кэмҥэ. Кылгастык эттэххэ тиийдик онон оттон хаамай дьэ били этэргэ дылы күннээҕи үлэни элбэх хара үлэтин ороһу олохтоохтор оҥорбуттара. Оччолорго оттон үлэлээбит билигин ол Николай Семенович даҕаны үлэни тэрийбит киһи суох, Дарья Григорьевна даҕаны суох, Анастасия Семеновна даҕаны суох билигин биһи ортобутугар онно сүүрбүт-көппүт ото бу биһи оччолорго эдэр этибит диэххэ билигин бары маҕан баттахтанан олордохпут. Ол да гыннар, мин син биир нэһилиэгим дьонугар. эрэнэбин, итэҕэйэбин. Алгыы даҕаны бу бэйэлэрэ тэрийсибит, эһэлэрэ, эбэлэрэ, аҕалара, ийэлэрэ тэрийсибит музейын инникитин даҕаны кини оҕолоро, сиэннэрэ алгыы үлэлэһиэхтэрэ, көмөлөһүөхтэрэ диэммин. Онон оттон бу манна ким тугунан эбит кыттыспыт дьоннорго барыларыгар ол төһө да билиин суохтарын иһин олох дириҥник махтанабын. Уонна оттон мин бу үлэм үлэлиирим тухары салалтаттан даҕаны, олохтоох нэһилиэк салалтата даҕаны, олохтоохтор даҕаны оттон баччааҥҥа диэри өйөөн, көмөлөһөн олохтоох оскуола, тэрилтэлэр эн этэҥҥэ үлэлээн олоробут. Итинник буола туруохтун диибин. Оттон оскуола дьэ маннык оттон биир түгэнинэн туһанан оттон мин 8-7 сыл бу хаҥа музей дьиэтэ тутулларын оттон били правительство отчуотун аайы оттон хаҥаран кэллим били этэргэ дылы баар буоллума саҥарбатахпына дьоннор миигин кэтэһэр курдук бу бу эмээхсин бу тоҕо турбата Федора Алексеевна диэх курдук буолаллар инньэ гынаммын олох били куруук пластинканы туруоралларын курдук дьэ тураммын куруук этинэн иһэбин онуттан дьэ көрүөхпүт истиэхпит диирдэ буол диэн буолар даҕаны олох дьэ бүтэһигэр үп суох онон олох дьэ 16 сылга тутуллуоҕа диэн Евгения Исаевна биирдэ сурук суруйан турар на бюджет 16 года диэн курдук этэ быһыыта. Дьэ аас итиир духуруктар кэлээччилэр уонна баран оттон күн-дьыл ааста. Оннук отто дьөлөҕөс хайаҕас элбэх буолла гынан баран бүтэһик сурукпун Айсен Сергеевич Николаевка эмиэ киллэрбитим. Оннуктан үтүө дьыаланан барыахтаахпыт диэн дьаһалтаҕа сурук кэлбит этэ. Оннуктан салгыы бу улуус салалтата даҕаны республика даҕаны, оттон бу билигин дьэ сайдыылаах үйэ кэлэн иһэр диэн буолабыт. Олох норуот тоҕо кэлиэ, онно биллэн турар, аан бастаан өссө ол кэлбит омук дьонноро бу билигин музейгы олох көрбүтүнэн кэлиэхтэрэ диэн мин олох эрэнэбин. Тоҕо диэтэххэ, хайа баҕарар омук кэллэ даҕаны бу норуот туох историялааҕый диэн, бу оҕолорун хайдах иитэр, ыччатын тугар төһө болҕомтолооҕуй диэн хайдах иитиллэн бачча аҥар бииргэ кэлбит омуктар диэн ордук интириэһиргииллэр. Манна ити омуктар да кэлэллэр ээ. Олох сүрдээҕин диэн интириэһиргээн сөҕөн-махтайан бараллар. Онон кэлэр өттүгэр оттон эрэнэбит, эрэллээх буоламмыт оттон хайдыы баар буоллаҕа дии. Бары бүктүһэн олордохпутуна хайдыы кэлбэт. Онон конференция кыттыылаахтарыгар бу бүгүҥҥү күҥҥэ анаҕатын атастаһа кэлбиккитигэр үтүө баҕарыыларгытыгар истиҥ махталбын тириэрдэбин. Махтал, Вера Алексеевна. Вера Алексеевнаттан бүгүн икки төгүл юбилейдаах күнэ. Манна аҕыйах эҕэрдэтэ истиэххэйиҥ. Ким кимтэн саҕалыыбыт? Аха. Федосия Васильевна дуу, Валентина Эминевна дуу, өссө ким бэлэмий? Эми холбонун. Федосия Васильевна. Холбонун да. Холбоннук, аха, үчүгэй иһиллэр. Бастатан туран бу кэпсэтиини тэрийбиккитигэр Еремей Константиновичтаахха махтал, ровно күнүгэр буолбута. Оттон өссө эбии кэпсэтии тахсан тахсан иһиэ буолла буолбат да. Онно мин аха төрүөтүнэн этиэхпин баҕарабын музейдар статустарын туһунан билигин сөп. Бастан туран бу школьный музейдар диэн олох 60 сылларга, 70 80 сылларга наһаа күүскэ турбуттара. 90 сылларга бары барыта кытаанах кэмнэргэ сарбыйыы, уопсайын бөдөҥсүтүү иҥин туохтарыгар барбыта бары бэккэ билээҕит сөп. Ону мин этиэхпин баҕарабын ити Элгээйи музей буоллун, ити Тойбохой да музей буоллун, атын дааны музейдар буоллун, наһаа улахан олугу именно бу үөрэтиигэ, оҕону сайыннарыыга улахан олугу уурбуттара. Кинилэр школьный музейтан улаатан кэлин государственный статустаах музейдар буола тиийэ таҕыстахтара дии тугунан. Ону итингэ этиэхпин баҕарам бу Ороһу оскуолата манна улахан оруоллаах. Так, Ороһу нэһилиэгэ улахан оруоллаах диэн. Кинилэр бу сиэмэ тон үчүгэй туохха өччөҥ почва түстэҕинэ түргэнник тыллан уонна үчүгэйдик үүнэр диэбит курдук именно бу манна тон условията баар буолан ити инник музей именно Ороһуга арыллыбытын бэлиэтиэхпин баарабын. Мин буоллаҕына бу Константин Спиридонович аҕыс уон сылларга ити Российское педагогическое общество диэҥҥэ Наһаа күүскэ үлэлиир түгэннэрин өйдүүбүн. Тоҕо диэххэ институкка үлэлиир үлэлиирбитигэр ол биһиги үлэлиир кабинеппытыгар бу Российскай педагогическое общество Хаха иһинээҕи салаата биир хос олорон үлэлээппит. Ситэ Федор Алексеевна өйдүүрэ буолуо элбэхтик онно кэлээччиктэр. Ноева диэн онно биһиэхэ салайааччы баар этэ бу республиканскай туох киэнигэр, халаа киэнигэр. Итини этиэхпин баҕарабын уонна буоллаҕына 1980 сыллаах курдук өйдүүбүн, окурум бу көннөрөллөр дии тугунан сылын сылын өйдөөбөппүн. Наһаа улахан конференция буолбута Үөһээ Бүлүүгэ. Ороһуга таххан мунньахтааппыт, Үөһээ Бүлүүгэ ыыппыппыт. Ити наһаа улахан конференция, холобура мин ол хаҕана эдэр чинчийээччи учуонай буола сылдьаммын бараммын кыттыыппын наһаа үчүгэйдик өйдүүбүн уонна биһиэхэ бу биллиилээх улахан учуонайдар бары онно бараннар кыттыбыттара. Онтон архивка ол материаллары эмиэ көрүөххэ наада, тоҕо диэтэххэ саамай тэриллэр кэмнэригэр онно ыытыллыбыт конференцията тугунан мин аҕыһон сыллаах курдук өйдүүбүн, окунан баратын кэнники ти туоха туоха группа хуруларын 92 сыллаах диэннэр хуруллар. Тоҕуһан сыллаах диэн, онуттан өссө өссө төгүл көрүөххэ наада. Тугунан уонна 2 тыһыынча 4 сыллаахха мин бу министрди кэлэн бараммын Ороһу музейын бары биллиннэр, Россияҕа көрдүннэр диэммин ханатыахпын баҕарабын. Бу Фурсенко Андрей Александрович Хака сиригэр саамай бастакы кэлиитигэр манна миэхэ элбэх аха элбэх туох баар этэ оттон ыгыы баар этэ Хаҥаласка таһаар Намҥа таһаар ыраах илдьимэ эҥин диэн онтон Ороһу музейыгар илдьэ сылдьыбытым Ороһу Үөһээ Бүлүү улууһугар Ороһу музейыгар тиийбиппит онно музейга киирэн баран тахсыбыта уонна тахсан баран эппитэ мин бу хаамай ыраах сиргэ айаннаан кэллим уонна бу эһиги туспа үгэстээх оҕону иитэр, үөрэтэр үгэстээх эбиккит диэммин олох өйдөөтүм диэн онно эппитэ. Билигин даҕаны көрүстэхпинэ ыйытар. Онон наар ыйытар боппуруоһа ол оскуола аттыгар музейтан тахсан баран оскуола аттыгар хатыҥ олордубута. Ол хатыҥ үүнэ турар дуу, суох дуу диэн ыйытар. Оттон оскуола тутуллуутун мин пока хаҥарбаппын, тоҕо диэтэххэ улахан оскуола тутуллар кэмнэригэр ити Отон улуус бэйэтэ уочараты быһаарар диэн этиэхпин сөп. Ол уочараты быһаарарыгар билигин кэнники туохха сылдьар. Окономатта билигин Анатолий Васильевич сүрдээх активнайдык үлэлии сылдьар. Дьэ тугун ыламмыт экспертизатын батын ыламмыт билигин онно үлэлии сылдьабыт диэн этиэхпин баҕарабын. Мин буоллаҕына бу Макаринскай ааҕыылар, Макаринскай форум иһин диэн билигин халгыы бара турар. Онно биһиги оттон үксүн бу тыа иһинэн оскуолалара кытта олороллор. Оттон бу Сухомлинскай Никитин үөрэхтэрин син биир этнопедагогиканан салгыы барабыт. Волков 2010 сыллаахха учуутал сылыгар биһиги ыҥырбыппытыгар Бүлүүгэ кэлбитэ уонна олох кэриэһин эппитэ. Итингэ ким баар буллаҕына Иванов Симон Викторович баар буолан ону подтвердигныан сөп буолуо, бигэргэтиэн сөп буолуо диэн кэриэһин эппитэ. Бу этнопедагогиканы олох тутаһыры Россия уонна аан дойду таһымыгар таһаарарга үлэлэс диэн. Онон вот бу этнопедагогика музейа ону кытта улахан сыһыаннаах. Тоҕо диэтэххэ бу этнопедагогика музейа тэриллэр научнай төрүттэрин барытын бу Волков Никандрович Никандрович Волков Геннадий Никандрович кытта барыта бииргэ оҥоһуллубута диэн этиэхпин баҕарабын. Онон ити кэлин Панкин Аркадий Борисович кытта, да, кими кытта Оттон атын дааны кини бу үөрэнээччилэрин кытта ситимнэһэн постоянно сибээстэһэ олоробут. Онотон итиҥэ Иван Иванович Кондаков билин кытта олорор буолуохтаах. Бу Еремей Константинович элбэхтик сылдьан айаннаан билсэ тураллар. Бэҕэһээ бу Макаренковскай форум өйдөрөөтүн түмүктэммитэ. Онно эмиэ бу биһигиттэн выступайдаан диэн выступайдааппыт. Уонна буоллаҕына ити бастаан бу Ороһу музейа школьный музей курдук тэрилиннэҕэ дьүһэ. Онтон муниципальный музей буолбута. Мен Федор Алексеевна олох быһаарамын этиэхпин баҕарам. Барыта олох уларыйдаҕын аайы, экономика уларыйдаҕын аайы, ирдэбил уларыйдаҕын аайы барыта статус эмэ уларыйан иһэр. Билигин муниципальный таһымнаах бу үөрэх эбии үөрэх тэрилтэтэ диэн. Онтон государственный таһымнаах буоллаҕына эмиэ оттон атын таһымҥа таххар буоллаҕа дии. Ону да билигин өссө салгыы үлэлэһиэххэ наада хайдах буолар. Государственный таһымнаах буолар ордук дуу, муниципальный таһымнаах хаалар ордук дуу, оскуола тутулунан оскуола иһигэр киирэр дуу, принципиально этэрин курдук олох хаһан эрэ ол таас-таас дьиэ тутуллуор дылы күүтэбит дуу диэн билигин даҕаны элбэх. Быһаарылар быһаарылар элбэх толкуйдар наадалар, ону үлэлиэххэ наада. Онно мин этиэхпин баҕарабын, музей диэн билигин барытын били маннык ууран олорон буолбакка, билигин уже аныгы технологиянан бара бардылар. Сөп, аныгы технология бу билигин көрөҕүт Россия бу музейа билигин баар дии бу манна куоракка тэриллибит үксэ барыта тугунан бара турар аныгы технологиялар көмөлөрүнэн бара турар барыта киирэн билигин музей бу Оруһу музейа атын таһымҥа тахсарыгар эмиэ тугу концепцияны хаҥардан хайыннаран оҥоруохха наада диим. Бастакытынан статуһун көрүөххэ диэн, иккиһинэн буолан ол тугун статуһун туруорсар сыалтан буолана сайдар кэскилин ону ону көрүөххэ наада хайдах диэммит биһиги маны сайыннарары көрөбүтүй диэн. Онон мин өссө төгүл бу Федор Алексеевна 75 сааһын туолбутунан ититии истиҥҥэ эҕэрдэлиибин. Элбэхтик улуустары кэрийэн, элбэхтик сылдьыбыттарын, айаннаабыттарын олох бэйэм ол хаҕана бу педагогическое обществоны көрөн олорор буоламмын элбэхтик билбитим, көрбүтүм диэн этиэххэ наада. Музей 25 сылыгар диэн компьютерное оборудованиены биэриппитин биир сыл буолан баран биирдэ кэлэн тиэйэн барбыттара. Так, ону мин билигин эмиэ этиэхпин баҕарабын. Аныгы үйэҕэ бу технологияттан хааллахпытына вообще хаалан хаалыахпыт диэн. Ол иһин музей статуһун, музей аныгы хайдар кэскилин көрүүнү оҥоруохха наада. Ол ону көрдөхпүтүнэ биһи хайа диэки баран иһэрбитин үчүгэйдик көрүөхпүтүн сөп. А так була киһи барыта, конечно, барыта самостоятельный, туох улахан хайдыыны көрөр буолан. Онтон биһиги актуальнаһын, бу кини чахчы кэскиллээх хайысхатын үчүгэйдик чопчулаан оҥордохпутуна сайдыыбыт эмиэ оннук барыаҕа. Махтал барыгытыгар. Махтал. Бүгүҥҥү билэн олорор конференциябыт эттуон биир кыттааччы киирдэ. Манаттан тэрийэн олорооччу Дьокуускайдааҕы гимназия. Эра Валентина Семеновна. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү иһиллэрин да? Иһиллэр, иһиллэр. Бүгүҥҥү үтүө сүдү суолталаах үтүөкэн күнүнэн бу конференция кыттыылаахтарын барытын Чирээктэр ааттарынан Дьокуускай куорат национальнай гимназиятын аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээ. Бүгүн оттон икки төгүл суолталаах күн. Бу биһиги Константин Спиридонович Чирээкпит олохтообут Ороһу норуот педагогикатын музейын төрдүн сыллаах юбилейа уонна оттон бу үлэни салҕаан билиҥҥэ дылы тутан барытын салайан олорор илдьэ сылдьар киһибит ытыктабыллаах Федора Алексеевна 75 сааһа. Онон Федора Алексеевнаны эмиэ эйигин ис сүрэхпититтэн 75 сааскынан эҕэрдэлиирбитин көҥүллээ. Биһиги буоллаҕына былырыын Саха гимназиятын Валентина Васильевналыын сүбэлэһэммит бу сэтинньи ыйга былырыын сэтинньи ыйга турунан икки оскуоланан Ороһу музейыгар успейдаан баран оту мин ол бастакыбын тиийдэҕим диир Валентина Васильевналаах конечно хаһыс да сырыылара мин буоллаҕына манна бу успейдаан тиийэн көрбүппүттэн илэ харахпынан бу аатырар музейы көрбүппүттэн наһаа астынабын. Онно тиийэммит биһиги Федора Алексеевнаны көрсөн, музейы барытын көрөн, уоннуттан хаамай туохпут суолбут сорукпут диэн этэ биһиги уолбутун Анатолий Николаевич Чиряевы илдьэ бараммыт бу төрдүн, эһэтин олохтообут музейын көрөммүт кини оҕо сылдьан сырыттаҕа дии билигин буоллаҕына уже оскуола үлэһитэ биһиги этнопедагогикабыт салайааччыта буолан туран кини бэйэтэ үлэһит бу хайысханан үлэтин хаҕалаан эрэр киһи буолан үлэтигэр саҕалыырыгар туох улахан туох диэн буоларый улахан тирэх буолуо диэммит Иван Константиновичтыын тиийэммит Еремей Константиновичка тиийэн бастаан Бүлүүнэн онон тиийэн сылдьыбыппыт онон буоллаҕына мин холобур бу норуот педагогикатын музейа диэн оттон уруккаттан истэбин буолла Чурапчыга буоллаҕына биһиэхэ Пермяков Кирилл Афанасьевич төрүттээбит эмиэ музей баар этэ, норуот педагогикатын музейа диэн. Ону бу музейга сылдьан истэн, Хайдах эрэ билиэхпин эдэр буоллаҕым дии, мин оччолорго хаҥа Чурапчыга үлэлээн эрдэхпинэ, онно музейга баар туоҕунан историянан көрдөххө, араас улуустарга барытыгар бу музей бары салааларынан тэриллэн, наһаа сүҥкэн республиканы биир гына киэҥник тарханан күүскэ үлэлээбиттэр эбит ол сылларга. Онон буллаҕына мин эдэр сылдьаммын ол Пермяков олохтоох музейын көрөр этим. Онтон буллаҕына үлэһит буолан бу куоракка көһөн кэлэн бараммын, конечно, Николай Константинович таахтан истэммин, көрөммүн, бу Ороһу музейа бар диэн истэммин, аны саха немецкэй оскуола аһыллыбытыгар, аһыллыытыгар аан бастакынан оттон саха немецкэй оскуолатыгар бу музей тугун бу музейынан тирэҕирэн буоллаҕа дии. Татьяна Артамоновна бааргын да, Татьяна Артамоновна? Бар, бар. Аха, Татьяна Артамоновна наһаа күүстээх үлэни ыытан, онно эмиэ туох эрэ кыра оннук-маннык көмөнү оҥороммут үлэ бөҕөтүн Татьяна Артамоновна ыыппыта. Уонна Матрена Николаевна кылааһын туох кылааһын оҕолорун барытын түмэн үлэлэтэн эмиэ сүрдээҕин бу музей туох бар материалларыгар олоҕуран кэпсиирин иһин истэн билэн онно дьэ өйдөөммүн бу норуот педагогикатын музейыгар оттон туох бастакы туохпун ис хоһоонугар киириим онно хаҕаламмыта. Онтон билигин буоллаҕына бу национальнай гимназияҕа биһиги Анатолий Николаевиһы этнопедагогика салаатын проектной офиспыт этнопедагогика салаатын салайааччытынан анааммыт былырыыҥҥаттан ити үлэбитин хаҕалаан үлэлээн үлэлии сылдьабыт. Уоннаттан билигин бу быйылгы үөрэх дьылыттан күһүҥҥэттэн Иван Константинович Чиряевы биһиги тон эмиэ бу Феодосия Васильевна эппитин курдук оскуолаҕа хас биирдии оскуола бэйэтэ историялаах, бэйэтэ үлэлээх, ол ону түмэр сыалтан бу күһүҥҥэттэн Иван Константинович Чиряевы биһиги гимназия музейын салайааччытынан анаатыбыт. Онон бу күһүҥҥэттэн кини онон үлэлээн эрэр. Онон буоллаҕына биһи гимназиябыт үлэтэ түмүллэн, историята түмүллэн, эмиэ бу үлэ күүстээхтик барыа диэн баҕа санаабыт элбэх. Оннуттан бу Ороһу музейыгар ити Феодосия Васильевна курдук билиҥҥи аныгы үйэнэн туох туох баар цифровизация киирэн материалларын барытын виртуальнай музей оҥорон ол ол музей материалларын холобур биһи уруокка туттаммыт бу тэриллэр музейдар бары бииргэ түмүллэн бу норуот педагогикатын туох баар баайа дуола барыта биһиги хас күннээҕи хас биирдии учууталбыт, кылаас салайааччыта, төрөппүппүт күннээҕи туһанар материаллара буолан түмүллэн аныгылыы олох сиэринэн барарыгар баҕа санаабыт наһаа улахан. Уонна оттон бу манна маннык тэриллэригэр туох баар күүспүтүн ууран Константин Еремей Константинович, Александр Константинович, Иван Константинович, оттон Федора Алексеевна тугу этэргитинэн, туох баар күүспүт баарынан барытын көмөлөһөммүт улахан туох эрэ Федосия Васильевна эппитин курдук үлэ тэриллэн аныгылыы сиэринэн үлэ тэриллэригэр биһиги көмөлөһүөхпүт диэн эрэннэрэбит. Уонна барыгытыгар барыгытыгар этэҥҥэ буолууну, доруобуйаны баҕарабыт, барыта этэҥҥэ буоллун. Махтал. Дьэрэ көстөкүүспүт диэнэбис маннык тэрээһиннэргэ өссө атын кыра да тэрээһиннэргэ дьиҥэр сүбэлэри, эбиэттэри тэрийэр ньымалаах этэ. Ити үрдээх улахан ньыма. Ол чэрчитинэн ити ороһу ороһуга музей тэриллэригэр өссө бу этинньэ иннигэр ааскыттан кини музейы общественный музей общественной совета диэни тэриттэрбитэ. Нэһилиэк иһинэн туспа оройуон Үһээ Бүлүү оройуонун иһинэн туспа оннук советтар өссө. Бүлүүгэ эмиэ тэриллибитэ. Иһиллэх баар да Холбонну баттын. Таһымынан эмиэ тэриллибитэ. Дьэ ол общественнай сэбиэт Ороһутааҕы бастакы бэрэссэдээтэлэ Дарья Григорьевна. Дарья Григорьевна быйыл төрөөбүтэ 90 сылын бэлиэтээһин буолбута. Дьэ, кинилэртэн ким хаҕалыырый? Оҕолоро кэлэн олороллор, манна бары көрөн олороллор. Ким хаҕалыырый? Варвара. Мин аха. Аха, кэрэ. Варвара Гаврильевна. Көстөҕүн, көстөҕүн. Үтүө күнүнэн норуот педагогикатын сэргиир, өйүүр, дьарыктанар үтүө дьоммутун Ороһутааҕы норуот түмэлэ төрүттэммитэ 40 сыллаах юбилейынан истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна убаастабыллаах учууталбытын, салайааччыбытын, Ороһу нэһилиэгин киэн туттар киһитин, бочуоттаах олохтооҕун Федор Алексеевнаны өрөгөйдөөх юбилейынан ис эҕэрдэлиибит. Билигин даҕаны биһиэхэ холобур буолан ситиһиилээхтик үлэлии сылдьаргынан киэн туттабыт. Уонна биһиэбит Харахова Дарья Григорьевна музейы тэрийсибит дьоннортон биирдэстэрэ. Кини Константин Сергеевиһи, Пелагея Афанасьевнаны, Федора Алексеевнаны кытары тэҥҥэ биир санааннан бу ыарахан ыарыттан ылларан өлүөр дылыттан музей советын председателинэн үлэлээбитэ. Оттон ити эппиттэрин Федорусин эппитин курдук музей тэриллэригэр ороһу дьоно сэргэтэ барыта сэргэхсийэн ким туох күүстээҕинэн ким тугу сатыырынан көмөлөспүттэрэ. Мин ол кэмҥэ студенты сылдьар кэмнэрим этэ. Ол да буоллар биһиги сайыҥҥы сынньалаҥмытыгар кэлэн эбэтэр убайдарым уоппускаларын бириэмэтигэр оттон бу музейга эмиэ элбэхтик көмөлөспүттэрэ. Ото бу көмөлө музейга онно музей хэбиэтигэр Анастасия Семеновна Васильева, Тамара Ивановна Сивцева диэн төрөппүт комитетын председателэ Галина Ивановна Хапытыан Кондратьевич Павлов, уонна оскуола эдэр учууталлара Наталья Александровна, Матрена Николаевна элбэхтик сүүрбүттэрэ-көппүттэрэ, Балбара Андреевна Руфова, так, уонна оттон бу учууталлартан даҕаны ураты нэһилиэк общественноһа барыта манна кыттыыны ылбыта. Ол курдук Николай Хакаров, Байбал Хакаров, Гаврил Николаев, Акулина Никитична лыын буоланнар оттон бу музейга сүрдээх элбэх үлэлээбиттэрэ, сүүрбүттэрэ, көппүттэрэ. Оттон музей хаҕаланыытыгар оччолорго билиҥҥи курдук конечно компьютер да, принтер да, интернет диэн суоҕа суох кэмэтэ онон сумкаҕа бэчээттээн, альбом лииһин кырыйан, кээмэйдээн, дьэ барытыгар стендэлэри оҥорон үлэлиир этилэр. Да, то биһи дьиэркэ кэргэнтэн убайбыт Игнат Гаврильевич Стас үлэлэргэ Илья Гаврильевич музей павильонун тутуһуутугар Роман ийэтин кытта тэҥҥэ музейга үлэлэспиттэрэ. Билигин даҕаны бу музейы кытары сибээстин быспаппыт. Билигин да тэбис тэҥҥэ оскуола уонна музей тэҥҥэ үлэлии сылдьабыт. Ол курдук улахан убайбыт кэргэнэ хаҥаспыт Татьяна Гаврильевна музейы кытта ыкса ситимнээх үлэни ыыта сылдьар. Так, бу ийэбит музейга үлэлиир кэмнэригэр элбэх экспедицияларга сылдьаллар этэ, ахтыылары хомуйан, музей экспонаттарын наардааһын, түмээһин, элбэх экскурсиялары тэрийии, чинчийии, дьону түмүү элбэх сыраттан тахсарын оттон биһи бары билэ-көрө, истэ дууһабытынан ыалдьа уонна кыахпытынан көмөлөһө сылдьыбыппыт. Музей чэрчитинэн элбэх интэриэһинэй дьону кытары көрсүһүүлэр, суруйсуулар буолаллара. Так, соҕуруу Москваннан, Украинаннан, хоту Дьигээҥҥэ тиийэ айанныыллара. Ол сырыыларын түмүгүнэн хайаан даҕаны Көстөкүүн Сидэнэбис оскуолаҕа, нэһилиэккэ барытын кэпсиир этэ. Онтон биһи ийэбит оҕолоругар, сиэннэригэр кэпсиирэ, кэһии кинигэлэрин аҕалтыыра, бу барыта, конечно, иитэ, улахан иитэр суолталааҕа. Ороһуга музей тэриллибититтэн иһиттэрэн оскуолаҕа педагогическай кылаастар арыллыбыттара. Улахан дьоҥҥо уонна оскуола оҕолоругар чирээйэптии ааҕыылар ыытыллаллар билигин даҕаны. Билиҥҥи кэмҥэ эбии үөрэхтээһининэн хабыллан ороһу оҕолоро үөрэнэллэр. Онон оттон бу музей ороһуга тэриллибитэ ороһу дьонугар-сэргэтигэр үрдүк эппиэтинэһи, сэргэхсийиини аҕалбыта саарбаҕа суох. Бу музей баар буолан Ороһу аата дойду араас муннуктарыгар, оттон аан дойдуга тиийэ биллэрбитэ. Оттон бу Көстөкүүн Спиридонович Чирээйэп оҕолоро бары дьиэ кэргэнинэн Александрдаах Усуйаанаттан тиийэ кыра оҕолордоох кэлэн Николай Константинович сайын аайы так Иван уонна Мария каникулларын бириэмэлэригэр кэлэннэр бу чахчы элбэхтик үлэлээн, сүүрэн-көтөн, көмөлөһөн били кырааскалааһынтан саҕалаан тутуутугар тиийэ көмөлөспүт дьоннорунан буолалларын ити бары ахтан аахтылар. Онон оттон биһиги бу музейбыт өссө даҕаны сайда туруоҕа, өссө даҕаны бу биһиги оролуһубут дьоно-сэргэтэ куруук өйүү сылдьыахтара диэммит оскуолалар куруук бииргэ музейы кытары биир ситимнээхтик үлэлиэхтэрэ диэммит эрэннэрэбит. Мин кылгастык итинник ахтым. Ахтал. Хайа өссө бу Даригы күн оҕолоруттан ким этэрий? Марина? Кэмин кыра аҕыйах тыл этэбин. Илья Гаврильевич. Мин дороголорун бастатан туран бу бастатан туран хайдах Көстөгүн Спирденович мин аҕылуон сыллаахха хааһыгар кэлбитим. Манна заочнайга үөрэнэ диэн ибэстээн быһыылаах этэ. Ону кинилэргэ олоробун. Ону ол Көстөҥү Испирдиэнович биһикки ити мааҕын Дуня эппит эргэ дьиэтигэр Ленина 24 турар дьиэтигэр онно туох диэн кинигэ быыллыы диэн таххабыт. Дьэ уонна ол кинигэ быыллыы таххан баран арааһы бары кэпсэтэбит. Онно ол бастакы туоҕар э, мин өйдөөн хаалбытым диэн мин дьэ музей тэрийэр сылдьабын эн дойдугар ороһуга диир. Дьэ тоҕо мин ороһу тэрийэрим буолуой диэн миигиттэн бэйэбиттэн хайыыр. Дьэ уонна онтукатыгар бэйэтэ эппиэттиир бэйэтэ ол боппуруоһугар. Ороһу дьоно оннук көхтөөхтөр, оннук хаҥаҕа өрө көтөҕүлүүлээхтик сыһыанаһаллар. Оннук мин ороһуга үлэлээһи дьонмун оннук үчүгэй табыллыылаах үлэни ааспытым. Мин диэн барытын кэпсиир. Ол кэпсииригэр уонна көрдөрөр бу дьэ мин икки экспонат көрдөрөр. Хуруйааччы Афанасий Федоров оскуолаҕа үөрэммит тэтэрээттэрэ икки чараас тэтэрээттээх. Бу бастакы экспонаттарым быһыдьаллар диэн ону көрдөрөр. Дьэ мантан хаҕалаан барабыт диэн барар. Онтон дьэ мин тиийдим даҕаны көмөлөһөн диэн эмиэ хайыыр. Кэпсэтии барар, онтон дьэ ол мин кинилэргэ көннөрү ыалдьыттыыр эһэдэр буоллаҕым. Ол кэнтэн ороһу кэлбиттэригэр аны дьэ убайым диэн ааттаах. Убайым Көстөкүүн биһикки дьэ эмиэ онно уонна барабыт. Оттон мин батыһааччыннан кини туохтаа улуу умнаһыт убайым диэн ааттааччыбын умналааччыннан. Ол бэйэтигэр умналыыр буолбатах, оттон барыта музейтыгар умналыыр. Ону хайа тэрилтэҕэ киириэн иннигэр дьэ этэр бу киһиттэн маны көрдүөхтээхпин, оччоҕо аккаастыыр. Оттон маны көрдөөтөххө кырата бэрт. Оччоҕо мин тугу көрдүөхпүнүй? Оччоҕо маны көрдүөҕүм да. Бастаан маны көрдүүмүн аккаастыаҕа, оттон иккистээн маны көрдөөтөхпүнэ чаһы билэһэргэ тиийэр. Оннук буолта диир. Уонна эн олох истэн олор диир, киирэҥҥин. Олох аара хаалыма диир. Ити эрэмэйдээх хааска ити ол атымсыаннар киирбэттэр, ити хаалан хаалаллар диир. Эн киирэн ис диир. Киирэн иһит диир. Тоҕо диэтэххэ аныскыга эн кэлиэҕиҥ. Бу киһи хүбэлэспитин хөбүлэспитин туоһу буолар киһи буолуоҕаҥ, онон эн бэйэҥ кэлиэҕиҥ онно. Ол һээкэйи ыла диир. Оннук гынан биһи ол хопкуос дириэктирдэригэр, тэрилтэ салайааччыларыгар уойбун батыһан иһин элбэхтэһэ дьыбытым. Онон дьэ уонна онтон бу кэлин бэйэм эмиэ үлэһит буолан баран кини туохтарын саныыбын ээ бурдук барытын эргитэн көрөр, бары өттүттэн барытыттан араҥаччылаан көрөр уонна тактикатын оҥосторо, ону өссө боростуой оннооҕор мин оччолорго бэтинээски буолла миигин кытта эмиэ сүбэлэспитэ буолан ылан хайаан иҥнээн ол били бээтигэр тардар албаһа буоллаҕа ол гына Үөрэҕэ уонна хайаан уонна татаарыйа үөрэтэр буолла оннук чэ ити ол онтон холобура Харбалаахха олор Эрмек Костюмовичтаах олорум ону Николай Дьокуускай тыыта наада диэн буолла Туохха киирдибит? Дөлүкэй алааһыгар Ньукулай Дьокуускай төрдүгэр баар алааска били эргэ тыылаамэтим. Чэ бу Ньукулай Дьокуускай тыыта буоллун диэн баран Ороһуттан Москваҕа кэлбитигэр тэйэн онно ыытан ол музейга иһин турбута ол тыы. Оннук чэ барыта итинник туохтарга көстүгүн испит диэн эбис киһини даҕан хохторор туохтарда этэ мин это мин тус бэйэм үрдээх элбэхтэ хөхпүтүм уонна туохха эрэ үөрэммит буолуохтаахпын дии саныыбын оҕолору да кытта кэпсэтэригэр оннук маннык бу билигин бэйэм хин уже хаарбыт учуутал буолан олороммун Көстөкүүн Спирдиэнэбис миэхэ хабыдыала элбэх буолуо дии саныыбын Онтон музей өттүгэр эттэххэ, музейга оттон биһи бокуой буоллубут даҕаны Кыһылбаайкаптар бары убайым Игнат Гаврильевич, бырааттарым, ити балтым Варвара Гаврильевна үөрэ бары ийэбит үлэлиир буолан уонна Көстөкүүн Спирдиэнэбис биһигини барыбытын Кыһылбаайкаптары туоҕар ылбыт, өйбүтү-санаабытын ылбыт киһи буоларын быһыытынан аны бары табаарыстарбыт, оҕолору инньэ гынан түөрэ бары тэҥҥэ аһарсан, көмөлөһө сатаан, көх-нэм буолан туох кыахтаахпытынан көмөлөспүппүт дии саныыбын. Онон оттон бу өссө тоһоҕолоон бэлиэтибин ити ол билиҥҥээҥҥэ ылластынабын ороһу дьоно наһаа көхтөөхтөр, ороһу дьоно наһаа үчүгэйдэр. Ол иһин бу мин кыадаҥдаа буолбатах, мин чочуо буолбатах. Онно даҕаны олохтуохпун сөп этэ бу музей диэбитэ. Только бэйэн дойдугар ороһуга диэбититтэн сүрдээҕин аны астынабын уонна билигин да махтана саныыбын. Ата салгыы музей салгыы хайда туруо диэн санаалаахпын. Бу эмиэ оскуола Тасия киирдэҕинэ оскуолаҕа холбоон хайаһаллара дуу диэн этиини наһаа биһирээбэтим. Кини бэйэтэ туспа эмиэ быраҕа Стасиялаах буолара буоллар ордук буолуо этэ диэн бэйэм ис санаабын этэбин. Чаа махтал. Эрэ, өссө ким? Тамара Даниловна. Кимэрэ? Мин бу Көстөкүүн Испирдиэни биһи кытта алтыспыт улахан дьоллооҕунан ааҕынар эмиэ кэмнээхпин ураты. Аан бастаан бу төрүт культура учууталынан үлэлиирбэр тирэх ылбытым ити Еремей Көстөкүүн Испирдиэнэбис 95 сыллаахха сайын региональнай оҕону иитиигэ 10 хонуктаах конференция это курс тэрийбитэ бастакытына. Онно түөрт улуустан уонна бу Дьокуускайтан учуонайдар, научнай үлэһиттэр, туһааннаах дьоннор мустаннар дьэ бу оҕо иитиитигэр уонна анаан төрүт культура саҥа били олоххо киирэн эрэр, үөрэтии олоххо киирэн эрэр кэмигэр тэриллибитэ. Дьэ онно сылдьан сүрдээх элбэх талааннаах дьон баарын саҥа билбиппит уонна биир санаалаах, биир тыынынан сылдьар дьоннору кытта алтыспыппыт, элбэх идея бөҕөнү билбиппит уонна бу музейга мин онно бастакынан сылдьыбытым. Дьэ, холобур, бу төрүт культура предметигэр, учебнига суох предмеккэ саамай наадалаах оҕону иитиигэ саамай наадалаах улахан тэрилтэ, күүс-көмө буолар тэрилтэ бу музей буолар. Хаар аны маны үрдүттэн олорор да буолбаппыт диэбит учууталлар элбэх этилэр. Мин биир бэйэм эмиэ үрдүттэн олорорум буолар күн аайы да манна киирэн дьэ билиини хомсуом этэ диэн. Уонна хас быыс буллубут даҕаны матырыйаал бөҕөнү сурунан, устан, уруһуйданан олох бокуойа суох сүҥкэн үлэ барбыта. Итиннэ барыта ити Көстөкүүн Спирденович, Федора Алексеевна уонна итиннэ үлэлиир үлэһиттэр. Бу оҕону иитиигэ уонна маннык идэлээх дьоҥҥо, анаан наадыйа сылдьар дьоҥҥо улахан уот укпуттара, уот сахпыттара. Итинтэн кыым ылан олох күөдьүйэн, ахан тиийэн сайынын сайыны быһа мин кэниспиэктэнэн, программа сурунан уонна дьэ бу төрүт культураны бастакыннан үөрэтэргэ дьэ идея көтөҕөммүн олох кыымнанан туран үлэлээбит дьоллоохпун. Онтон ити Көстөкүн Испирдиэнэбис чугаһынааҕы оскуолаларга өтөр-өтөр кэлэн мунньах ыытар уонна тугунан тыынан олорорбутун, туох үлэ барарын бэрибиэккэлиир уонна хас биирдии наадалаах киһитин чоко тутан олорон, атах тэпсэн олорон кэпсэтэр ураты киһи этэ. Гынан кинини кытта алтыспыт дьоллоохпун уонна киэн туттабын. Элбэх көрүүлэрин, элбэх оҕону иитиигэ такайыыларын истэн хаалбыт эмиэ улахан дьоллоох киһибин. Ол курдук бу предмети үөрэтэргэ бу музей туох баар салаата, туох баар бурдук хайысхата программанан анаан чуолаан бурдук бэлиэ-бэлиэ чоко сылдьара хас биирдии учуутал киирдэ даҕаны үлэтигэр оскуолаттан да таххыбыт оҕо олоххо хаҥа үктэнэн эрэр, үлэтигэр саҥа киирэн эрэр учуутал идэлээх аан бастаан бу музейга сырыттаҕына кини уже баай билиилэнэн үлэтигэр таһаҕастанан хаһаастанан таххар ураты айылгылаах бу тэрилтэ. Бу кыракый, самнаххай, эргэрэн хаалбыт дьиэ хайдахтаах бу саха дьоно сайдарыгар, оҕону иитэр дьоҥҥо саамай төһүү күүс буолар дьиэ бу турар. Маны саха дьоно хаха санаалаах уонна бу биир дойдулаахтарбыт бары өрө тутан бу маны күөртүүр, маны иилиир-саҕалыыр дьоҥҥо саба түһэн көмөлөһөллөрө буоллар, бу музей саҥалыы тиэтэллэрин курдук сайдара буоллар, хайдахтаах саха дьоно өссө сайдыа, өссө иитиигэ күүс ылыа этилэрий диэн олох ис туоһутуттан баҕарабыт. Уонна бу Федора Алексеевнаны уонна манна үлэлии сылдьар бары биир идэлээхтэрбитин, манна үлэлии сылдьар балтыбын Валентина Даниловнаны уонна бу эдэр оҕолору уонна итиннэ куруук алтыһан киирэ-тахса үлэлии сылдьар итинтэн күүс ылар учууталлары бу бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлиибин Федора Алексеевнаны бу улахан сааскынан бачча сааһыгар да үлэлиир уонна бу дьоҥҥо сырдыгы саҕа сылдьар киһини эҕэрдэлиибин. Билигин кыыспар биэриэм. Салгыы хаҥар. Үтүө күнүнэн үтүө күнүнэн конференция кыттыылаахтара. Буоллаҕына эбэбин кытта бу Ороһутааҕы музейга олус элбэхтэ оҕо сылдьар этим. Эбэм үлэлиир кэмигэр сайыһан тураммын барсарым. Тоҕо диэтэххэ мин ол ис эйгэтин наһаа сөбүлүүрүм, астынарым, хайдах бэйэм чуумпуну тугу сөбүлүүр буоламмын иһийэн хаалар этим. Онно ол витриналары, туох баар истиэндэлэри олох кэриэһ дьоммун ааҕарбын астынар этим. Мин онно бастаан бэчээттиир машинкаҕа бэчээттии үөрэммитим. Арааһа, били миэхэ мэһэйдээбэтин диэн эбэм үлэлиир кэмигэр оннук арадьытар быһылаах этэ миэхэ, уонна элбэх кинигэлэри көрөрүм. Инньэ бу музей мин була туох мин оҕо сааспын кытта олус сибээстээх тоҕо диэн Ороһуга хас өрөбүл аайы эбэһээт кэллэхпинэ сатанар этэ. Уонна эбэбин кытта ол өрөбүллэргэ даҕаны, үлэ күннэригэр даҕаны музейга өрүү сылдьарым. Онтон бу улааппытым кэнниттэн, үлэһит буолбутум кэнниттэн биир үтүө күн Федора Алексеевна уонна Виктор Данилович Михайлов миэхэ тахсыбыттара этиилээх. Кинилэр оҕону иитии кистэлэҥнэрин кэпсиир уонна оҕолорго аналлаах мероприятиелар, уруок сценарийдардаах үс тылынан пособие оҥорон таһаарбыттар этэ. Ол үс тылынан үһүс тыл хахалыы нууччалыы английскайдыы, ону миэхэ ол английскайдыы тылын переводтүүргэ, редакциялыырга көрдөһөн тахсыбыттарыгар мин тута сөбүлэспитим. Онно ол онно кыра көмө диэххэ дуу оҥорбуппуттан бэйэбин дьоллоохтук сананабын. Уонна уопсайынан бу Чиряевтэр, Кысылбаиковтар бу үс көлүөнэ дии холобура биһи эбэлээх эһэлэрбит алтыһан бииргэ үлэлээбиттэрэ кинилэр оҕолоро мин ийэлээх аҕам уонна Чиряевтэр оҕолоро бары алтыһаллар кинилэр сиэннэрэ биһиги үһүс көлүөнэ эмиэ билсэбит алтыһабыт ол иһин бу үһүс көлүөнэ эдэр ыччат Кыһылбаайкаптар уонна Чирээйэптэр эмиэ бу музей сайдыытыгар инники кэскиллээх буоларыгар тугу эрэ эмиэ кылаат киллэрэргэ үлэлэһиэхпит, көмөлөһүөхпүт диэн этиппин сөп. Махтал, Марина. Уонна Федора Алексеевнаны сүрэхпиттэн үбүлүөйдээх күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин. Федора Алексеевналыын мин курдук оҕо сылдьан этим. Мин хоруйан автобуска хойутуур этим, барамаарыбын, бээлээхпэр буолаарыбын. Аны автобуска хойутаабыппын иһин Конституция Стипендиянабис массыынатынан мигини дьэн биэрэр этэ. Эйиэхэ кытаанах доруобуйаны баҕарабын, уһун дьоллоох олоҕу, айымньылаах үлэҕэр бүттэн үбүк ситиһиилэри. Махтал. Кэрэ, халгы өссө кимиэхэ баарый манна Роман Гаврильевич баар, Татьяна Гаврильевна үлэлии сылдьар. Кэрэ, өссө истэбит да? Арый кэнники биэрэбит дуо? Кэрэ, кэрэ ти общественнай сэбиэт диэбиппит, онно Дарья Григорьевна бастакы уонна уһун кэмҥэ үлэлээбит бэрэссэдээтэл. Бу сэбиэккэ быһаччы үлэлэспит, онно чилиэнинэн сылдьыбыт билигин Галина Ивановна бар да? Бар. Дэрэ, истиэххэ да. Дэрэ, Галина Ивановна холбоо бара. Холбонно, бахайа, себигине, себигине. Үтүө күнүнэн конференция кыттыылаахтарын барыгытын бу биһиги тэрийбит музейбит үөрүүлээх үбүлүөйүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Кытаанах доруобуйаны уонна үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Уонна Федора Алексеевнаны бииргэ уһуннук үлэлээбит кэллиэгэбин үбүлүөйдээх сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин, кытаанах доруобуйаны уонна өссө даҕаны Ыраас кинигэ. Өссө даҕаны музей хайдыытыгар кылааккын киллэрэ турарга баҕарабын. Да мин атыһыттан кэлбит киһи буолан бараммын бу Көстөкүүн Испирдиэнэбис идиэйэтин сразу өйдөөн Кэргэммин кытта Капитан Кондратьевичтыын бу музей тэриллиитигэр аан бастаан кыттыбыппыттан үөрэбин. Бу эһиги минньэнньэҕитин, этиигитин мин ааппын иһин наһаа үөрдүм. Ой, наһаа долгуйабын. Бырастыы кэпсэтиэхт. Бастаан хаҕалланыытыгар ити Петр Алексеевна эппитин курдук бары буор босхо уонунан сылларга тэрийсибиппит. Онтон ити тоҕуһун сылтан бюджекка көрүллүбүппүт иһин он Петр Алексеевна көрдөһөн Көстөкүүн Испирдиэнэбис Аляска аһырыттаҕына миигин үлэҕэ ылбыта. Тоҕуһун сылтан 2 4 сылга диэри методиһинэн үлэлээбитим. Онно сылдьаммын мин оттон улахан үлэни наһаа үлэлээбэтэҕим буолан баран сүүрбэһис үйэҕэ чулуу киһини кытта сүүрбэһис үйэ чулуу киһитин кытта Константин Испирдинович кытта алтыспыппын, кинини кытта үлэлээбиппинэн дьоллооҕунан ааҕынабын. Ксенофон Уткин эппитин курдук кини 1995 сыллаахха түмүктээх айан диэн кинигэни бэчээттэппитэ. Ол кинигэтигэр кини маннык этэн турар. Көстөкүүн Испирдиэнович чинчийэр, ырыҥалыыр дириҥ өйө-санаата, киэҥ далааһыннаах тэрийэр дьоҕура, дьоҥҥо тылын ылыннарар кыаҕа, туруоруммут сыалын тиһэҕэр тириэрдэргэ дьулуура, хоруйан үлэлииргэ үөрүйэҕэ уонна бэйэтин курдук өйдөөх-санаалаах энтузиаст дьоннор Федора Алексеевна уонна Дарья Григорьевна курдук дьоннордоох буолан бу оруһу Ороһуга аан дойдуга Советскай Союзка соҕотох музейы төрөөбүт норуотугар бэлэх уунан хаалларда диэн диэн эппитэ. Кини дьиэ кэргэҥҥэ оҕону иитиигэ үлэлээбит ньымаларын туһунан киһи ааҕан сиппэт. Холобур, кини биэһэн сыл устата педагогическай үлэҕэ үлэлииригэр 1967 сылтан 1998 сылга диэри 14 педагогическай кинигэлэри бэчээттэнэн хаалларбыта. Ити кэмнэргэ араас конференциялар уонна сылга иккитэ улуустааҕы уонна региональнай Чиряевскай ааҕыылар буолаллара. Онно сүрдээх элбэх дакылааттар истиллэллэрэ, ол дакылааттар бары редакцияланан кинигэ буолан тахсаллара. Так, ити кэмҥэ сүрдээх элбэх улуустартан соҕуруу да куораттартан Сэбиэскэй Союз араас муннуктарыттан элбэх делегациялар, биирдиилээн да дьоннор, ара коллективтар тиһигин быспакка кэлэн көрөн-истэн, сөҕөн-махтайан бараллара. Одуһу оскуола педагогическай кылаас арыллан үлэтин саҕалаабыта. Ити кэпсээн эт аастылар. Чирээйэ бэйэтэ соҕотоҕун даҕаны Петр Алексеевна да кытта араас улуустарга, куораттарга баран кэлэллэрэ сүрдээх элбэх сонуннаах, сүрдээх элбэх кэһиилээх кэлэннэр кэпсииллэрэ уонна биһигини үөрдэллэрэ. 95 сыллаахха саамай бэчээккэ саамай үөрүүлээх, үүнүүлээх сыл буолбута. Ол курдук Көстөкүүн Испирдиэнович туһунан уонна музей үлэтин хамнаһын туһунан биэс кинигэ бэчээттэнэн тахсыбыта. Бу мин үлэлиир кэмнэрбэр тахсыбыт кинигэлэргэ биэс төгүл мин аатым ааттаммытыгар Федора Алексеевнаҕа уонна Көстөкүүн Испирдиэнэбискэ улаханнык махтанабын, наһаа үөрэбин. Так, мин бу сүүрбэһис үйэ чулуу киһитин улуу педагогу кытта алтыспыт уонна үлэлээбит кэмнэрбин наһаа күндүтүк саныыбын. Көстөкүүн Испирдиэнович билиитин-көрүүтүн, кэскиллээх өйүн-санаатын ырытар, чинчийэр дьоҕурун эт кулгаахпынан истибиппинэн дьоллоохпун. Так, Көстөкүүн Испирдиэнович 70 эрэ сааһын туолан баран өлбүтэ. Дьиҥинэн, билигин санаатахха, бу эр киһиэхэ наһаа кырдьаҕас саас буолбатах, саатар өссө уон сыл олорбута буоллар, өссө кини хайдахтаах курдук музейын кэҥэтиэ, сайыннарыа этэ дии саныыбын. Билигин үлэлии сылдьар эдэр коллективка От айылҕа сокуонунан төннүбэт киһи диэн суох Күдүрэ Алексеевна баарынан Көстөкүүн Испирдиэнэбис өссө тугу оҥоруохтааҕын билэр киһиттэн сүбэлэтэн-аммалатан үлэҕитигэр үрдүк ситиһиини баҕарабын. Уонна барыгытыгар бу куһаҕан ыарыыга ылларбаккаҕыт доруобай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ. Махтал. Махтал, Галина Ивановна. Көстөкүүс Спирдиэнэбис бу тэрээһиҥҥэ өссө биир улахан ньыманы туһаммыта. Ол киин сиртэн бүтүн дойду сэҥээрэр дьонун Никитиннэри аҕалбыта. Ити Никитиннэри аҕалыы улахан хамсааһыны таһаарар, холобура, үөрэх министиэристибэтэ тардыллар, атын улуустар тардыллаллар. Онон ити киин сиртэн дьону аҕалыы биир улахан ньыма быһыытынан көрүллэр. Ону бэйэтэ да этээччи, эн ол Дьокуускайы хамсатыаххын баҕарар буоллаххына Москва бараҕын диэн. Сөп ити курдук, ол быһыытынан дьэ Никитиннэри көрсүү диэн буолбута. Манна хас да улуус дьон үлэлээбиттэрэ Бүлүүгэ көрсүһүү буолбутун өйдүүбүн. Үөһээ Бүлүү дэриэбинэтигэр оттон Ороһуга бу дьону аһаппыт, көрсүбүт, маанылаабыт дьон оттон биллэн турар бу Биһиги Анастасия Семеновна Ороһулар Натаа диир киһибит. Кини дьиэ кэргэнэ Дьөгүөрдүүн уонна оҕолордуун оччолорго Леонид Егорович араһа лаппа кыра киһи быһыылаах дии. Сөп, дьэ кинилэргэ биэрэбин тылы. Истиэххэй. Ким баарый? Сардана Николаевна. Эрэ бу Сардана Николаевна хаҥар. Сардана Николаевнаны ыҥырабын дии. Татьяна. Аҕаҕыт иһиллибэт, арахса сылдьар. Айбытоо төттөрү-таары хаамтылар. Сардана Николаевна. Холбонно да? Хайа? Дек холбоннук хаҥар аҕала. Эн холбонно доктор? Тэрийбит эйгэтин дьонноро. Мин буланаттан кылгастык Никитиннэр кэлэ сылдьыбыттарыгар Биһи дьиэ кэргэҥҥэ элбэх хаартыскалар бааллар. Онуттан Эрмиэкэ сүкүнүбүс көрдөбүөм дии. Кинилэр тыынча тоҕу Борис Павлович Никитин уолун кытта 1990 сыллаахха кэлэ сылдьыбыта. Бу кэлэ сырыттаҕына биһиги эбэбит дьиэтигэр эһэбит дьиэтигэр өйдөөһүн буолбут этэ. Оннуттан улахан тэрээһин улаханнык элбэх элбэхтик бэлэмнэммиттэр этэ. Оннуттан Хаартыскаҕа түспүттэрэ диэн баар этэ. Ол хаартыскаҕа түспүттэригэр бааллар Николай Якутскай, Петр Тобуроков, Баһылай Гольдеров. Арахсыбыта, арахсыбыта. Баһылай Гольдеров. Оннуттан мин кэргэним онно кырдьык сэттэ хастааҕытын Борис Никитин уола буоллааны баайа уонна баһылаат этэ. Онуттан дьикини ахтыы маннык ахтар туох диэн Уолун кытта туохха кумахха оонньуу олордохторуна туохха эрэ сөпсөспөккөлөр охсуһан турбуттар. Дьонтон кумалаһырдахтарына арай охсуһардахпына арай үөһэ көрө көтөн таҕыстым диир. Ол тоҕо таххыбыта буолуой то диэтэххинэ кинини Николай Якутскай өрө көтүтэн таһаарбыт. Онтон Ваняны буоллаҕына Бүөтүр Тобуруокап уонна оттон дьэ икки иккиэннэрин тутан тураараннар күлбүттэр хата биһиги да киһибит хаалсыбата диэннэр үөрбүттэр көппүттэр этэ онтон кэлин бу туох Никитиннэр биһиги дьиэ кэргэммитигэр эһээлээх эбээҕэ Васильевым чудесным людям с великой благодарностью за все за все диэн хаартыскаларын элбэҕи ыыппыттар этэ. Онон бу Никитиннэр биһиги дьоннорбутун кытта кырдьык даҕаны үчүгэй баҕайы көрсүбүттэрин иһин махтананнар итинник ыыппыт буолуохтаахтар дии саныыбын. Онтон уонна ороһулар кэлин эмиэ үчүгэйдик тэринэннэр бу Никитиннэргэ эмиэ бара сылдьыбыт хаартыскалара эмиэ баар буолуохтаах. Оннотон ороһуттан элбэх киһини бара сылдьыбыт быһыылаах этэ. Онон улахан бу тэрээһин тахсыбытыгар биһиги дьоммут бу музей тэриллиитигэр эмиэ кыттыспыттара улахан дии саныыбыт уонна онон киэн туттабыт. Махтанабыт уонна эдьиийбитин Федора Алексеевнаны бу үбүлүөйдээх күҥҥүнэн итиитик истиҥник Баһылаайыптар уонна Хотохооноптор ааттарыттан эҕэрдэбит лүүрбүн көҥүллээн. Эдэ, өссө ким баарый итиннэ эһиэхэ? Уох бүттүбүт. Бүттүгүт да? Елена Сергеевна баар. Ким диэтиҥ? Эпчэрэ халгыы барабыт. Манан дьэ бу музей хаһан баҕарар музей тэрээһинэ диэни дьон-сэргэ хайдах өйдүүрүй, экспонаттары хомуйуу диэн өйдүүр. Ол курдук экспонаттары хомуйуу мин өйдүүрбүнэн хаас үөрэх дьыла бүтүүтэ тэриллибит. Ол онно Акулина Никитична Күүсэ диэн биһи билэбит. Эбэтэ Мотуруоса үктээн кэллэригэр тигиллибит чаппараахтары бэлэхтээбит. Бу чаппараахтары Ксенофонт Дмитриевич Уткун олус улаханнык кыаналыыр этэ. Кини биирдэ миэхэ маннык этэн турар. Бу аҥаардас бу чаппараахтары тула музей тэрийиэххэ сөп. Кырдьык даҕаны ол кэнниттэн өйдөөн көрдөххө кырдьык сүүнэ улахан уонна олус мээнэ көстүбэт үлэлэр эбит этэ. Аны бу түгэҥҥэ дьэрэ Хабырыыл уонна Акулина Николаевтар сиэннэрэ бар дии. Василий, Василий Васильевич, бааргын холбонорон? Марбын аха. Ото мен туох диэн дьонум хатаан киирбэппит диэннэр миин көрдөспүттэрэ кэпсээр диэннэр мин оннук элбэх информацияны хаатар этэр кыаҕым суох. Мин эбээбин мин оҕо сылдьан били хайаатаҕым музейга оҕо сылдьан элбэхтэ сылдьыбытым. Ити маарын кэсээбит педагогическай чтенияларга эмиэ хаста да кыттан турбутум. Бу Хардана Николаевна мин классный руководителем. Вот, уонна Наталья Александровна эмиэ начальный класска мин классный руководителем диэппин. Элбэхтэ кыттыбытым ити туохха. Онно туох диэхпин баары. Мин эбээм, эбээбин кытта элбэхтэ алтыспыт киһи буолан эбээм кэпсээннэрин билэбин. Эбээм туһунан эбээм Акулина Никитична туһунан кэпсиир буолха кини 35 сыллаах күн сирин көрбүт киһи буоларса. Кини улаана наһаа кыра дьон ыалдьабын иин диэн кэпсиир этэ уонна ыарахан баайы оҕо саастаах ыарахан баайдар саас саасыппыт диэн өйдүүбүн. Уонна ити аҕыһын сыллаахха музей арыллыаҕыттан кини музейга остуораһынан үлэлээбитэ. Туох диэн, оттон барыар диэри үлэлээбитэ. Ханнык да үлэҕэ үлэлээбитин иһэтэ кини эбээм түргэн тарҕан туттуулаах диэн өйдүүбүн. Киниэхэ оттон ото сайынан туох диэн элбэх махтал суруктар иин баар буолларын өйдүүбүн киниэхэ грамоталар, мэтээллэр бэриллибиттэрин өйдүүбүн эбээбэр. Онтон эһээм туһунан кэпсиир буоллаххына кини эбээбиттэн икки сыл кыра диэн өйдүүбүн. Кини буолла эһээм оттон эмиэ музей арыллыаҕыттан охраннигынан, суоппарынан үлэлээн ити эбээбит эбэбит барыар диэри үлэлээбитэ эмиэ. Ол кэнниттэн да буоллар кини кини туһунан кырдык кэсиби кини удьуор ырыаһыт төрүттээх буолан кини хайдаан оннук сөҥ куоластаах этэ. Оттон Ороһу нэһилиэгэр Мотуона диэн ырыатынан биллэр уонна геолог кыргыттар туһунан ыллыыр. Онно мин ити музей арыллыытын төрүт билэрбинэн диэн хос эбэм Өрүүнэ Ирина Марковна Кини ийэтэ ити Матрена Васильевна сүктэн кэлэр тэрээһинигэр тигиллибит ити чаппараахтарын биэрбит диэн кэпсээбиттэрин истибитим. Онтон өссө атын туох Ото ити музей арыллыытыгар итинник туох уктарытынан мин киэн туттабын уонна ити музейга эмиэ бэйэм сылдьаммын элбэхтик көрбүтүм ол чаппараахтар игин. Вот. Онно бэйэм бу музей билиин да үлэлии турарыттан үөрэбин. Уонна ити музейга бэйэм элбэхтэ сылдьыбыт киһи быһыытынан. Оттон мин эбээбиттэн оҕо санаам буолуо дуу, мэник санаам буолуо дуу, эбээбиттэн наар көрдөһөн били музейга абааһы тыаһын истээрибин бассаат этим. Тома олох кыра оҕо буллаабын дии. Оны бассаат ону өйдүүбүн. Аны музейга элбэхтэ сылдьыбытым. Элбэх киһи кэлэр диэммин. Билигин үөрэбин уонна биир дойдулаахтарым ити үлэтин салгыы туралларын көрөммүн, истэммин эмиэ үөрэбин уонна Федора туох туох диэтиэхпин эбээлээн туһунан оннук элбэҕи кэпсиир билиим да суох диэххэ сөп тугу билэрбин өттөн этэ сатаатым Уонна Федора Алексеевнаны мин дьиэ кэргэним аатыттан дьонум аатыттан Николаевтар ааттарыттан төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Бүттүм. Молодец, махтал, Василий. Сөп онтон бу хааска хайыҥы үлэлэр бүтэн бу кэмҥэ барытыгар Көстөкүү Испирдиэнэбис ол педобщество командировка сылдьар диэн. докумуоннар көрдөрөллөр. Тыл күһүҥҥэттэн оскуола үөрэҕэ үөрэҕэ саҕаланыаҕыттан эдэр учууталлар ити үлэҕэ тардыллан барбыттара диэн мин өйдөбүллээхпин. Ити бастакы сэбиэккэ чилиэнинэн сылдьыбыт эдэр учуутал Наталья Александровна билигин манна баар буолуохтаах. Эрэ ханан баарый Наталья? Включи звук. Үтүө күнүнэн барбын. Бүгүҥҥү кэрэ үөрүүлээх күнүнэн бука барыгыттан эҕэрдэлиибин. Уонна оттон мин олорон ааспыт олоҕум улахан өттүгэр Көстөкүүн Испирдиэнэбистиин уонна бу түөрдэн сааһын туолар музейдыын арахсыспат сибээстээхпин диэн киэн туттуохпун сөп. Тоҕо диэтэххэ мин Ороһу аҕыс кылаастаах оскуолатыгар сэттис ахсыс кылааска үөрэнэ сырыттахпына Көстөкүүн Испирдиэнэбис оскуола дириэктэрэ уонна учууталбыт этэ. Оһоҕоттон кини учуутал быһыытынан, тэрийээччи, салайааччы быһыытынан элбэх үлэни ыытарын үөрэнээччи да быһыытынан уонна төрөппүттэрбиттэн, холобур, төрөппүттэри кытта үлэлиирин эмиэ барытын билэ улааппытым. Наһаа авторитеттаах этэ. Оскуолаҕа наһаа элбэх үлэни ыытар этэ. Кини кэлиэҕиттэн оскуола чыҥха уларыйбыта. Тротуарыттан саҕалаан түннүк хабыытыгар учуутал олорор остуолугар тиийэ барыта уларыйбыта. Миэбэлбит барыта уларыйбыта. Ити курдук санаалаах этим. Мин оҕо санаабар уонна киһи психологиятын наһаа билэр этэ. Хас биирдии оҕоҕо индивидуально сыһыаннаһар этэ. Ол курдук этиэм этэ, Көстөкүүн Спирдиэнэбис Чирээйэп миигин ыал атаах суос-соҕотох оҕотун ыҥыран ылан оскуолаҕа хордох биэрэн үлэлэтэр этэ. Бэчээт ити этиллэр бэчээттиир массыынатынан элбэх киһи оскуоланы ааспыт быһыылаах. Кумаахыга илиинэн суруйбутун бэчээттэтэргэ хордох биэрэрдэ. Уруок кэнниттэн күнүс оскуола иһэр ким да суох мин учительскайга тоҥсоҕой курдук тоҥсуйар этим. Күстүкүн Испирдиэнэбис буочарын, эриэхэбэй буочарын бэйдиэ киһи аахпата буолуо. Мин ол оскуола үөрэнэ сылдьаммын ол кини суругун бэчээттиир этим. Уонна оттон ити ол киһи психологиятын билэрин, игинин туһунан элбэх холобуру аҕалыахха сөп. Уонна оскуолаҕа тугу да истибэппин дии, мин баардым да. Бардым, бардым. Аа, туох Ой, Пелагея Афанасьевна эмиэ кэмҥэ оскуоланы кытта отой арахсыспат сибээстээх этэ. Куруһуок ыытар этэ иискэ. Онон аан бастаан мин иистэнэргэ дьиҥнээхтик үөрэппит киһим Пелагея Афанасьевна буолар. Мин ийэм, эбэм, хос эбэм бары иистэнньэҥнэр уонна баран ким да миигин тутан анаан олорон үөрэппэтэҕэ. Таһыттан көрөр эрэ идэлээх этим. Оттон Пелагея Афанасьевна миигин иистэнэргэ үөрэппитэ. Быыһапкаҕа уонна сурунаал быыкырайкатынан таҥаһы хайдах быһарга, тигэргэ отой тутан үөрэппитэ. Индивидуально. Онтон биллэн турар ол ити музей аһылларыгар бурдук ханнаан көрдөхпүнэ мин 1979 сыллаахха уонна 81 сыллаахха икки кыыс оҕону күн сирэйэ көрдөрбүтүм. Училищены бүтэрэн үлэлии сылдьаммын. Ол онно ити музей икки оҕоҥ икки ыйын туолла да үлэлии таххаҕын, оҕоҥ икки ыйын туолла даҕаны агит зонаҕа агитатордыыгын. Дэриэбинэ уһугар. Ол да буоллар мин үлэттэн туора турбатахпын, тэбис-тэҥҥэ сылдьыбыппын диэхинибин. Магадаҥҥа заочно үөрэнэбин. Үөрэхпиттэн кэлэн баран дьэ оҕолорум ньилбэкпэр сыстан аҕай турдах Хайа? Сибээс соччото суох арахса турар быһыылаах. Арахса турар. Барбын бүтэртэ дии. Хөп дьэ туох диэн ол мин үлэм диэн эдэр учуутал. Уруок кэнниттэн бу көстүкүн сүрдэнэбис лиискэ хорук уруйан биэр. Барбын? Кэпсэ кэпсэ хаҥан иһиллэр. Аа, ону боллаанна туохтугун. Мин боллаҕана игры и игрушки уонна Ульяновтар дьиэ кэргэннэрэ диэн икки залга ответственнайбын. Дьэ бу кинигэни эҥин дьэ туттарар уонна мантан бу манна истиэндэҕэ суруйуох курдугу булаҕын бэлиэтиигин диир. Уонна дьон тукаан одобряйдаан баран маны хоҥор кыраасканнан кырааскаламмыт хордуоҥкаҕа маҥан гуаһынан перонна суруйаҕын. Мин былаан бу училищеҕа перонна суруйарга үөрэммит буолан дьэ ону линиэйкэли линиэйкэли ону суруйаҕын. Уонна тоол һээкэй хомуругар эмиэ активнай кыттыыны ылбыппыт. Ол онно биир өйдүүр хайда эрэ бэлиэ баа түгэн оскуолаҕа Иллибэт буолаалла дии. Холбонор ини. Хайа Наталья үттэ. Аҕата иһиллибэт. Наһаа улахан суолталаах. Мин Элгээйигэ быыстапкабар сылдьыбытым. Сунтаарга. Ол онно көрбүтүм, бу музей диэн дьэ сыаналаах да тэрилтэ эбит диэн билбитим. Тойбохойдор Бессонов юбилейыгар анаан быыстапка туруорбуттара, онно наһаа үчүгэй чаппараахтар, ат симэхтэрэ бөҕө уонна туттар тэриллэр, үтүлүк, чопчуурдаах бэргэһэлэр уонна үтүлүктэр бааллар этэ, быһыпкалаах көмүс сабынан. Бу Бессонов кэлэн ити музей тэрийбэтээбитэ буолар ити материал суох буолуо этэ диэн. Уонна биһиги улууспутугар, улуус музейыгар биир даҕаны сыаналаах итинник саха таҥаһа даҕаны Тэрилэ. Кэрэ. Этиэхтиннэх баҕа баһаан дааны кыах мөлтөх. Ити биһиги музейбытыгар ба ат симэҕэ ханна да инник үчүгэй хуох. Диэн сыаналыыбын кэҥин чугас киһи быһыытынан. Уонна ханна да республика музейдарыгар доһуох бархат улахан баҕайы лэпсэ бар. Лэпсэ. Итинник размердаах, инник фасоннаах, инник материаллаах лэпсэ ханна доһуох. Хэп уонна туох диэри гынабын. Бу түөрдэн сыл Эмиэ барда да. Бара бара кэлэр. Мунньулла мунньулла кэлэр. Эп туох диэн этээри гынабын. Учуталбыт паара буоллар дьэ хайгаан бөҕө хара тураах курдук үрдүк халлааҥҥа көтүппүтэр ааппыт буолла этэ. Кини кинини наһаа хайгыыр этэ. Кыра үчүгэйгин дьэ дагдаҥнаттан күөрэҥнэттэн элбэх айкаан, өссө салгыы үлэлииргэ стимул бөҕө биэрэр. Оскуола аҕаттан. Хаһан да хаһан да киһи куһаҕанын, киһи куһаҕанын аахпат, көрбөт, бастаан үчүгэйгин. Онон дьону кини бэйэтигэр тардар уонна үлэлэтэр этэ. Билигин киһиттэн хайгал ылар наһаа аҕыйах. Тем более дьиэҕэ олорор буоллах. Ити курдук уонна ханна эмэ айан педагогиката диэн баар быһылаах учууталбыттан айанныырга үөрэммитим. Сэттис кылаастан Москванна барыта былааннаах бэлэмнэниилээх Москваннаан ахсыс кылааска Средняя Азия, Бухара, Самарканд, Ташкент айаннаабыппыт. Оскуолаҕа ити үөрэнэ сылдьан уонна Ньурбаннан грузовой массыына олорон гастроллуу барар этибит Хабырыыл Давыдович Федора Алексеевналыын Көстөкүүн Спирдиэнэм диэн онно эмиэ дакылааттаах, концертаах, хуордаах. Уонна Бороҕон оскуолатыгар барааччылар онно мин маппытым, тоҕо барбатаҕым. Хайдах куруук барыаҕай диэбитэ буолуо. Уонна ол кэнниттэн даҕаны наар айанныыр буолар этим. Киһи айаннаан төһөлөөх элбэҕи хаҥаны билэриҥ, көрөрүҥ, аан дойдуну таанаарарын кэҥиир ба. Наһаа махтанабын күндү учууталым Көстөкүүн Спирдиэнэбискэ Пелагея Афанасьевнаҕа уонна Федора Алексеевнаны бүгүҥҥү күнүнэн эҕэрдэлиибин. Бүттүм. Наһаа той бысталанна миэхэ кэлэн. Махтал. Махтал. Алгы ити сыл аҕыс сыллаахха үлэлээбит учууталларга истиэххэ сөп Бу Алексей Николаевич, Матрена Николаевна Павловтар ким баарый? Матрена Николаевна бар. Адера? Күндү бу бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэҥҥэ мустубут бары норуот иитэр, үөрэтэр ньыматыгар сүгүрүйээччилэргэ итии истиҥ эҕэрдэ буоллун Павловтар ааттарыттан. Уонна күндү учууталбытын, коллегабытын, соседкабытын, директорбытын Федора Алексеевнаны бу өрөгөйдөөх юбилейын күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн Аха. Так, мин кылгастык этэ сатыам. Икки-үс түгэҥҥэ тохтуом туох диэн. Мин бэйэм олохпор бэйэм бу это олохпор диэн буолуо дуо? Мин хайдах бу музей үлэтигэр кыттыспытым туһунан кылгастык этиэм. Мин 1979 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэммин Ороһуга ананан тиийбитим. Уонна ол олох чуть бастакы педсовет Чиряев диэн фамилияны атын Чиряев эрэ билэр этим. Онтум оказывается бу бэйэтэ биһиэхэ олох сахаларга бэйэбит олох Макаренковыт Макаренковед диэн онно билсибиппит маннык эбиппит диэн. Биһиги буруһутун Петкалиева диэн кини биһиэхэ педсоветка кэлэн наһаа элбэҕи кэпсиир этэ. Оҥордубут, тупсардыбыт уонна бу билигин мин быйыл сайын бара сылдьан көрдүм уонна наһаа үөрдүм, долгуйдум, потому что ол мин оҥорбут истиэндэлэрим почти что уларыйбакка тураллар эбит диэн мин наһаа үөрэбин. Сөп итинник диэн. Аны туран ити Дьэ, туохха кыттыспытым ити диэн, музейга үлэлээбитим диэн. Аны бу музей онон эрэ буолуо дуо, бу музейга кэлбит ыалдьыттары барытын бу биһигиннэн эргитэн аһарар этэ. Бу манна тыый оттон ол ол дьоннор кэлбит бары ааттаах-уоллаах дьоннор буоллаҕа дии. Олор ол эппиттэрэ, тыыммыттара барыта онтон бэйэбитинэн аһардахпыт дии олох. Араас делегация бөҕө кэллэр, Онно ол мин бэйэм стендэлэрбэр кэпсиибин, иҥин да. Уонна оҕо бөҕө кэлэн барар, учуутал бөҕө кэлэн барар этэ. Тэп ити, ити биир түгэн, аны иккис түгэним буоллаҕына маай ыйга аҕыс алтын аҕыһын аҕыс эһиги билэҕит үчүгэйдик Геннадий Никандрович Волков кэлэр үһү диэн буолла дьэ районот ол аҕыйах хонук хаалбытын кэннэ дьэ бэлэмнэнии бөҕө буоллубут аны миигин эмиэ нуучча тылын учуутала давай урокта биэр диэн буоллулар онон дьэ бу Геннадий Никандрович урок биэрээччи киһи буолан хааллым мин олох долгуйуу түүн аны кинигэ туох диэн буолла мин бэйэм эппитим аны оннук оҥоруохха диэн бу саха сирин уонна тугу Толстойу хибээстиир материалы булуохха диэн это бу манан кини урок ыытыахха диэн потому что ити музейбытыгар биир хоско наһаа үчүгэй Толстой тыллара бааллар. Туох диэн? Орнаменты от, от якутских умельцев до греческих туох диэн этэ да, да, один, да, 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 вызывают чувство, да, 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 да. Ол тыллары ылан баран бычча мин оҕолорго туох диэн буолла дьэһин оттон учуутал буоллаҕым дии. Бу Толстой хантан билэн бу тыллары бу маннык эппитий диэн Хантан биһиги саха орнаменнарбытын билбитий диэн оҕолорго ну вопрос туруоран бараммыт аны ким туох любящий ваш ваш Толстой диэн кинигэннэн Пинигин кинигэтинэн Сокольников быраас туһунан уруогу ыыттыбыт. Долгуйуу бөҕө түүн утуйааһын диэн суох. Чэ, оҕолорбор аны кинигэбит суох. Александра Петровна улаҕана. Борисова. Да, биир кинигэни булан аҕалла. Бэйэбит библиотекабыт икки кинигэ баар эбит, үс кинигэ буолла. Оҕолорум булан кылааска элбэхтэр. Инньэ гынан биир барыларыгар маннык артаран туруортаан биэрдим. Хайдах-хайдах тугу-тугу кэпсииллэрин диэн уонна громкая читка основнойдарга атын класс оҕолоругар барытыгар громко биир кинигэннэн дьэ түүннэри ааҕааһын буолла. Хотя бы бу кимий бу Сокольников диэн тугун биллэрээриҥин диэн да. Ой, ол кэмнэри мин наһаа үчүгдүк саныыбын, уруокпут оттон ааста. Оттон кэлбит киһи, улахан киһи, туох диэн улахан сыыһаларгын иин этиэҕэй, хайҕаата, хайаата. Онон ол түгэни билигин олох умнубаппын. Ол иһин бу кэлин Үөһээ Бүлүүгэ Торуй школаҕа үлэлиирбэр уонна бу манна мин Саха гимназияҕа үлэлии сылдьабын билигин. Онно Саха гимназияҕа уруоктарга хаста даҕаны ол материалынан ыытан турабын. Оттон ханаабар кэлин олох тупсарабын. Оҕолору оттон оннук саппакка аахтарабын. Онон дьэ ол Геннадий Никандровиһы кытта биир улахан туохпут ол. Наһаа үчүгэй. Аны туран булаана өссө мин туохпар тохтуохпун баҕарабын бэйэм олохпор дьэ бу туох диэн улахан суолу хаалларбыт. Или, или даже маннык диэн этиэххэ сөп. Бу мин эдэр киһи улаханнык наадыйбакка сылдьыахпын, ону өссө кини этэн, өссө маннык өй киллэрбит киһиннэн Николай ой Константин Спиридонович буолар. Ол буоллаана маннык. Ороһу бары, бары олохтоохторун ыалларынан кэрийэ сылдьан, бары маннык тугунан хайаатыбыт араардыбыт ыалларынан. Уонна ол кэрийэ сылдьаммыт ыаллартан төрүччү хомуйдубут. Төрүччү хомуйдубут, барытын дьэ суруйдубут, суруйбуппутун барытын музейга туттардыбыт. Ол буоллаҕына биир туга диэн маннык, тоҕо тимиэхэ өй укпута диэн, арай мин бэйэм ити аҕалаахпын, мин бэйэм Сунтаарбын, Николай Иннокентьевич Иванов Куола учуутал диэн республикаҕа биллэр улахан музей, Союзка биллэр буолаһаана, краеведческай музейдаах, краевед энтузиаст киһи оҕото буоларбынан дьоллоохпун. Онон эрэ мин дьиэбэр тиийэммин хайын, хайын аайы барабын. Ол тиийэммин аҕам үлэтин төрүччүнү суруйарын билэбин. Дьэ онно мин интириэһим онно үөскээбитэ. Бастакы төрүччүбүн, бэйэм төрүччүбүн суруйбуппар 1991 сыл диэн сурулла сылдьар. Ол сылтан бэттэхчэ мин аны төрүччүнү үөрэтээччи буолан хааллым. Төрүччүнү үөрэттим, онтон ол үөрэҕим миэхэ кэлин наһаа туһалаабыта. Үлэлиирбэр туох диэн Бастаан саха туохха Үөһээ Бүлүү иккис оскуолатыгар онтон 2001 сылтан саха гимназияҕа дьэ төрүччү программа суруйдум. Оҕону төрүччүнэн иитии диэн үрдүкү кылаас оҕотун диэн программа суруйан бараммын ону дьэ төрөппүттэргэ кэпсээһин буолла, кылаастары кэрийэ сылдьан олох кэпсиибит. Аны туран бу оскуолабытыгар Татьяна Артамоновна Скрябина диэн олох норуот ньыматын отон олох маннык сахалыы куттаах оҕону бу куоракка мунан тэнэн хаалбыт саха оҕотун хайдах сахалыы үөрэтэбин диэн олох бүгүн бу күҥҥэ дылы үлэлии сылдьар бу республикаҕа тарбахха баттанар соҕотох да диэхпин баҕарабын мин бу нууччалыы баран хаалбыт оҕолору хайдах сахалыыга үөрэтэбиний диэн олох бэйэтэ программалаах, үлэлээх, хамнастаах киһи арай биһи оскуолабытыгар баар эбит. 2001 сылтан дьэ онно кинини кытта киниэхэ олох оонньоҕор киирдим. Кини бэйэтэ улахан проекттаах биһиги оскуолабытыгар тугу тэрийдэ, музей тэрийдэ. Народнай педагогика музейа диэн улахан ааттаах. Уонна онно хаамай ортоку миэстэ улахан миэстэҕэ, конечно же, учууталын Константин Спиридонович мэтириэтэ, туох бар кинигэтэ барыта онно бар. Мин бэйэм эмиэ ороһуттан илдьэ барбыт кинигэлэрбин барытын киниэхэ биэрдим. Дьэ уонна кини үлэтэ киэҥ, оттон ол киэҥ иһигэр миэнэ ол биир эрэ халаа төрүччү диэн. Ол музей үлэтэ ол биһиги оскуолабытыгар буолбатах, олох бу куорат сахалыы саха төрөппүттэригэр куоратка, онтон аны республикаҕа, потому что республиканскай курстан учууталлар бөҕө кэлэннэр үөрэнэллэр. Ол онно барыта ол биһиги музейбыттан ааһар буолла. Онтон кэлин ол музейбыт Татьяна Артамоновна айыы иитии кыһата диэн ааттаата. Уонна ол иитии кыһата дьэ олох куоракка даҕаны, республикаҕа даҕаны ыыппыт үлэтэ улахан суолталаах диэн диибин мин. Билигин да баар, билигин даҕаны ол үлэтин таһалгыах халгыр дьоннор бааллар, халгахтара. Сөп итинник диэн хепте. Аны мин бу бэйэм үлэбэр бу Константин Спиридоновичтыын үлэлээбиттэн тугу илдьэ хаалбытым диэн ытык эттим, төрүччү диэтим уонна ол төрүччүбүтүнэн буоллаҕына, оттон аны билигин ити бу этнопедагогика бөҕө диибит ти билигин онтукабыт буоллаҕына ити ФГУАСка докуменнарын ылан көрдөххө олох этнопедагогическая компетенция диэн баар. Оҕолору биһиги булгуччу оннук иитиэхтээхпит ити Россиялар оттон ону өйдүүллэр отто конечно оттон бу биһи сахалар механабар бу төрүччүнү олох национальный идея курдук оҥороммут уонна бу хахалы этнопедагогиканы хахалы ото төрүччүнү үөрэттэххинэ тахсар буоллаа дии саныыбын мин ол ийэтэ аҕата эһэтэ эбэтэ туох диэн оҕону хайдах ииппиттэрэ эҥиннэрэ мин оннук буолара буолуо диэн бэйэм өйдөбүллээхпин ол иһин ити программа уруйаммын онтукпунан үлэлиибин Уонна онтукабытынан оттон дьэ бу республикаҕа миэстэлэһэн өссө Хойууска Хойуус буолуо Россияҕа иккис миэстэни ылбыт иһин дакылаат уһуруттараммын иһин иһин тугу эрэ оттон үлэлии сатыыбыт. Уонна то бу биһи гимназиябытыгар начальный класс учууталлара бу төрүччү программатын наһаа өйүүллэр, үөрэтэллэр. Билигин ханнык даҕаны үлэ бары учууталлар бука бары бу төрүччүннэн уонна бу үлэлииллэр, олох үлэлииллэр уонна билигин даҕаны бу даже бу маннык кэмҥэ олорооруммут миигин бу Zoom нөҥүө киирэҥҥин дьону кэпсээ диэн көрдөһөллөр. Онон ол үлэ тэһин биир бара турар. Сөп. Аны маннык диэммин этиэхпин баҕарабын. Бу Чиряевскай чтениялар тустарынан. Бу маны буоллаҕына эмиэ бу биһиги оскуолабыт бу бастаан өссө биһи оскуолабытыгар Татьяна Амоновна Амоновна хаҕалааһынынан тэрийиитинэн бастаан биһиэхэ буолбута. Онтон дьэ дьэ эмиэ аны конечно билигин оттон Чиряевтэр ааттарын сүгэр оскуолаҕа конечно онно баран онно ити ону илиитигэр ылбыта наһаа үчүгэй ити Толя үлэлиирэ аны ону мин бэйэм отто кыратык киһиргэнэбин тыһыынча тоҕус 2010 сыллаахха Чиряевскай чтениеҕэ доклад ааҕаммын бастаабытым уонна ой Николай Константинович илиититтэн олох хам баҕайы хас да иһиттээх хахалыы набор ылбытым билигин олох бочуоттаах миэстэҕэ эрэ турбат туттабын куруук дьоҥҥо кэпсиибин оннук Сэр, онон бу бүгүн даҕаны уоннаттан бу бүгүн хассыарда телевизорынан даҕаны ити бэйэм бииргэ үлэлээбит дьоннорбун көрөммүн наһаа үөрдүм бу Галина Ивановна, Наталья Александровна, Елена Владимировна наһаа үчүгэйдик тыл эттигит олох Федора Алексеевна, Раиса Алексеевналыын тутуһаммыт олох билигин ити Валентина Семеновна Пермякова эппитин курдук олох цифровизацияҕа киллэрэн олох аныгылыы тыыннааҥҥы бу музейбытын өссө туһалаах оҥоруохтара диэн олох эрэ өссө үчүгэй туһатын өссө үчүгэйдик дьоҥҥо тарҕатыахтара диэммин билэбин уонна бу оҕолор Николай Константин Спиридонович оҕолоро, аймахтара, сиэннэрэ бүгүн бу манна олорон ити бары биир тыыннааххытын, бары бииргэ бу аҕаҕыт аатыгар түмсэргитин киһи көрөн наһаа үөрэр. Онон бу Николай фу, ити директорым ол иһин Николай диэн иһэбин. Константин Спиридонович идеята кини үөрэҕэ өссө даҕаны өссө дальше бара туруоҕа, өссө туһата өссө бириэмэ ааһан истэҕин аайы өссө дириҥээн, куолтата улаатан иһэрэ иһиэҕэ диэн этэбин уонна бука бары этэҥҥэ буолуохха, бука бары сахабыт, бу туттубут билиитин-көрүүтүн, оҕону иитиигэ туттар ньымаларын олоххо киллэрэн иһиэххэ сахабыт тылыгар тылын туһугар элбэхтик үлэлиэххэ диэн ыҥырабын. Ахтал, Петра Николаевна. Алексей Николаевич этэр да? Оҕотун икки аат иккиэммит аатыттан эттим дии. Эдэннэ. Ити көлүөнэ эдэр учууталларын ааттарыттан билигин ким Александра Спиридоновна холбонор да? Александра Спиридоновна тугум арахсан хаалла диэбитэ Зума. Зума арахсан хаалла. Чэ чоҕуна алгы барыахайын биһиги оттон бары билэбит бу ороһуга ханнык даҕаны тэрээһин куоката суох Николай Иванович Сахарова суох тэриллибэтэҕин. Онон Мария Романовна, Николай Хамидович тустарынан ити үлэҕэ кыттыһыыларын уонна салгыы бу аймах оҕолор итиннэ хайдах үлэлэһэ сылдьалларын Наталья Николаевна. Бүгүн оскуола дириэктэрэ. Ити киэһэнэн күндү учууталбын Федора Алексеевнаны төрөөбүт күнүнэн юбилейынан эҕэрдэлиибин. Музей тэриллибитэ түрдэн биэс сылынан уонна бу бары биир идэлээхтэрбитин, коллегаларбытын, Чирээп оҕолорун барыларын эҕэрдэлиибин. Мин дьонум оттон Папам ол кэмҥэ оскуола иһиллэр батта. Иһиллэр, иһиллэр. Ороһу отделениетын управляющая биригэдьиирэ куруук буолар. Эдэр эрдэҕиттэн хайар үлэҕэ сылдьыбыт буолан, оттон дьону кытта биир тылы булар уонна салайар этэ. Хойукка диэри музей сэбиэтин чилиэнэ. Онон кини Көстөкүй Испирдиэнэбис үөрэнээччитэ. Сэттис кылааһы бүтэрэригэр бүтэрэн баран Көстөкүй Испирдиэнэбискэ олох үчүгэй олох махталлаахпын сэттис кылааһы бүтэрбитэ диэн буолааччы. Ол кэнниттэн кини дальше үөрэнэн кооперативный техникумҥа уонна ол суоппар идэтигэр үөрэнэн үлэһит баар буолан бу биһини төрөтөн олордоҕо дии. Оттон ити биһиги хос эһэбит Алексеев Захар Захарович Захар Захарович диэн төрүччүтэ ити музейга ол тэриллэрин хаҕана оҥоһуллубут этэ. Онно ол оҕонньор биир соҕотох бэйэтэ икки икки били Киһи буолан тарҕаннаҕын. Аха. Киһи буолан тарҕаннаҕын. Антон түөрдэн сылаас сытын кэнниттэн төһө буолбуппут эбитэ буолла диэн өссө билигин туох турар, улахан боппуруос турар. Онон дальше үлэлэһиэхпит этэ диэн туох ити бэйэм сиэннэрбэр иһин этэбин. Онтон музейы кытта оскуола үлэтэ Татьяна Гаврильевнанан, Раиса Алексеевнанан син биир салҕанан бара турар. Музей базатыгар тэриллибит педкласс үлэтэ тохтоон хаалбыта хайдах эрэ гынан баран индир факультативтарынан оҕолорго ити үлэ бара турар. Бастакы выпуск оҕолоро кыргыттар үгүстэрэ учуутал буоланнар билигин элбэх киһи салайар үлэҕэ бэйэтиттэн кытта тэҥҥэ. үлэлэһэ сылдьаннар үөрүү үөрэллэр-көтөллөр куруук уруйдуу айхаллыы көрсөллөрүттэн үрдээн үөрэбит. Федора Алексеевна биһиги бэйэбит учууталбыт оттон эмиэ кинини этэҥҥэ сылдьарыттан бары биһиги эмиэ үөрэбит. Дальше үлэтигэр өссө ситиһиилэрин Еремей Константиновичтаах өссө бу былырыын Александр Костюкинович кэлэн оҕолору үрдээн үргэхситэн билигин даҕаны ити головоломка олимпиада ытталлар. Онон сүрдээҕин головоломкалаһаллар, хайыыллар. Онон Александр Костюкинович хаһан кэлэр эбитэ буолла диэн өссө ыйыталаһаллар этэ. Онон билсэ иликтин билсиэҕим диэбитим. Уонна ити Александр Костюкинович наһаа үчүгэйдик айанныыр эбит, биһи ханна барабыт дуо дэһэллэр. Биһиги Александр Костюкинович курдук буолбатахпыт, чэ диибит. Ону инньэ гынан эһиги холобургутугар элбэххэ үөрэнэбит, оҕолорбут эмиэ онтон үөрэнэллэр. Итинник курдук бэйэ-бэйэбитин кытта туохтуу сотрудничествобыт туохтуу турдун кэҥии турдун быстыбатын диэн баҕа санаабын этэбин этэбин. Махтал, Талия. Ити виртуальнай үйэ кэлэрин арааһа бастакытынан билбит Сардана Николаевна быһыылаах. Тоҕо уонус сылларга барай класспын кытары мин Аляскаҕа баран эрэбин диэн кэпсээтэ. Мин соһуйдум, бу ким ыытарый? Ким хаччытайгын диэтим. Онуоха кыыһым туох диирий? Оттон били Аляскаҕа айан диэн кинигэни ааҕабыт. Аляскаҕа айан диэн кинигэнэн айанныыллар аһа. Аха. Онон бүтүн сылы быһа иитэр үлэ ити кинигэннэн барбыттаах. Аха. Онон ол виртуальнай айан буоллаҕа билигин ол баҕас дьиҥэр олох кыаллар буолла быһыылаах. Сөпчөрө итиннэ салгыы Елена Сергеевна оскуола ол аҕыс сыллардааҕы учуутала Үтүө күнүнэн норуот педагогикатын музейын төрдүн сыла өрөгөйдөөх бүрүөнүн титиисинэ эҕэрдэлиибин. Мин ити аҕуан сылларга өссө студентка киллэрэтим. Инньэ гынан бу музей тэриллиитигэр олох кыттыгаһым муох диэн этинэн этиэхпин наада. Тоҕуон сылтан кэлэммин, онтон кэлин үлэлэспитим. Мин буона биһиги аҕабыт туһунан кылгаста билиһиннэрээри кэлэн олоробун. Захаров Павел Данилович диэн. Кини норуот педагогикатын музейа тэриллиитэ саҕаланыаҕыттан, хайа күн саҕаланыаҕыттан туох баар өйүнэн-санаатынан, тугу сатыырынан өйөөн, көмөлөһөн киирэн барбыта. Константин Спиридонович кытары кинилэр эрдэттэн табаарыстыылар этэ. Инньэ гынан уонна аҕабыт тутууга үлэлээбит буолан бу музей үгүс объектарын тутуутугар уонна ити Бүлүүтээҕи училище Бүлүү училищетын оҕолоро кэлэн сайын практикаланалларыгар онно наставник быһыытынан үлэлэспитэ. Уонна оттон Константин Спиридонович ханна да сылдьыбытын иһин биһиэхэ кытары сибээһин олох быспат этэ. Хоту туоха командировка да сылдьан суругунан билсэн хайаан даҕаны туохтаан сибээстэрин быспакка сылдьыбыттара. Оттон ити кинигэтэ кинигэтигэр ахтыы даҕаны ол кинигэбин булбатым как всегда. Онон наһаа суруктаата оны ааҕым дедим диһанаабытым. Уонна академик Виктор Федорович Афанасьевич Таранети музейынан сибээстэн табаарыстаспыта. Бу улахан дьону кытары табаарыстаспытыттан кини олус астынар, астынар этэ. Элбэх сыратын бу музей үлэтин тэрээһинигэр кыттыбытын иһин бу олохтоохтор кинини музей Байбала диэн ааттаабыттара. Биһиги онтон олус киэн туттабыт, ахтабыт, саныыбыт уонна туох кылгастык иннигэтэн тураммын норуот педагогикатын музейа инникитин да өссө үүнэ сайда чэчирии турдун диэн баҕа санаабыт эндэбин уонна учууталбыттын коллегабыттын Федора Алексеевна өрөгөйдөөх үбүлүөйүн титистиҥҥэ эҕэрдэлиибин дьолу-соргуну доруобуйаны баҕарабын бары конференция кыттыылаахтары эмиэ этэҥҥэ буолуҥ диэн баҕа санаабыттан туран махтал Махтал. Сөпчөрө салгыы Бу Конан Терентьевич Корякин диэн Бу Уйбаан Докторов диэн итинник дьон ороһуга бүтүн дьиэ кэргэнинэн бу музей тэрээһинигэр, тэриллээһинигэр туох баар үлэтигэр элбэхтик сүүрбүт-көппүт дьиэ кэргэттэр. Мин өйдүүрбүнэн Корякин Коля элбэхтик барбыт кэлбит буолуохтаах ити оччолорго суоппар массыыналаах киһи ону ол Харбалаахха ол Ньукулай Дьокуускай тыытын тиэйэ диэн эмиэ ол Коля тиийэ сылдьыбытын өйдүүбүн. Өссө ким баар итиннэ кэпсэтиэх. Бу Ньургун Ойуунускай холбоноҕун дуо? Так, сөп. Кэрэ, Роман Кыһыббайкап баар эбит. Кэрэ, холбонор. Бар да Рома. Аха, Рома бар. Кэллэ да, иһиллэр да? Кэллэ, кэллэ. Истэбит. Үчүгэй. Үтүө күнүнэн. Бастатан туран, учууталбын Федора Алексеевнаны эҕэрдэлиибин. Этэҥҥэ үчүгэй быраатка дьарыгыттан үөрэбит. Федора Алексеевна миигин олох кырабыттан үөрэппитэ. Математика уруогар элбэхтэ олох оҕо дьиэтигэр үлэлии сылдьан эн тоҕо математика учуутала буолбатаххын дииллэр. Эн быһаарарын олох ким эйигин үөрэппитэ диэн. Ол иһин икки сыл биирдэ бэйэм илдьэ таххаадьыбытым. Бу Ороһуга ол туох музейа баар илдьэ. Ону Федора Алексеевна хуоҕата таххаадьыппытыгар. Иккискэ таххаадьып иккистээн тахсан көрөллөрүгэр Федора Алексеевна көрдүбүт диэн эйигин кэпсээтэ диэн кэлбиттэр оҕолору. Маннык интэриэһиргээн ол туох детдом оҕолоро онноор детдому интэриэһиргээбиттэр диэн үөрбүтүм. Оттон мин бастаан бу 79 сыллаах көстүбүт диэн эмиһи көрөммүн билбитим. Онтон куруук бу Чирээптэр диэн маннык аймахтарбыт диэн кэлэллэр этэ. Онтон бу аан бастакы экспонаты куобах төбөтүнэн оҕустаах киһи диэн туохтаан бу оҥор маннык оҥороҕут диэн көстүбүт хараанньаламмын Наталья Александровна диэн биэрбитим турар буолуохтаах Наталья Александровна онно оҥоро сылдьар диэни Онно бу олох кырабыттан музей оҕолоро уонна музей оҕонньотторо диэн бааллар. Көстүү сүдүнэ итинни диэн араатар. Музей оҕолоро уонна музей оҕонньотторо диэн. Ааһа, ол уонна ол 89 сыллаах оскуоланы бүтэрбитим кэннэ музейга ыҥыран ылбыта. Онно ити радиоузелына радиоузел хоппуттар этэ. Ити музейга павильон баар диэн ыһыах диэн. Ол павильоҥҥа эбэһээт бу улахан делегация кэлэригэр Зверев оһуохайын холбуур этибит. Ровно бачча мүнүүтэлээх, маннык хронометраж тоҕойто хас хоһунан барытынан арахсарыгар онно итирдик оччоттон ол звукооператор курдук үлэлээн идэбин талан барбыт эбиппин. Уонна бу манна үлэлии сылдьаммыт ким Федора Алексеевна, Костюк Федорович уонна мин ийэм буоламмыт художниктары кытта тэҥҥэ үлэлэһэр этибит. Константин Меркурьевич Мамонтов кэлбитигэр ити ити памятнигы барытын биһи төрдүө бэйэбит ис сукканы быһа олох тохтоло суох мускуйаммыт ити памятник билигин ити мешалка да туох да диэн суох этэ холобур. Онтон аны сааһыгар кэлэн эмиэ утуйбаккабыт эрэ ону ыраастаан, хайаан, дьэ тэбис-тэҥҥэ сылдьыһан оннук үлэ хаҕаланар эбит диэммин бу эйгэттэн билбитим. Оттон Көстүкү испирдиэскэ хакааһым элбэх этэ, холобур, сэттис кылааска сырыттахха Көстүкү испирдиэнэбис урук суруйбут, өмөлүөттэ. Онтукайым туох, сэттис кылааска сылдьан бу ахтыы хомуйтараллар этэ. Аҕа дойдуга баран кыттыылаахтарын туһунан, ону бырааттыы төннүбэтэх бырааттыы Хаабынаптар тустарынан, уонна Игнатий Татаринов туһунан ыстатыйа таххан турардаах биир балаһа суруйбут этим. Билигин ото көрдүбүн да була иликпин ол ыстатыйабын. Ону ааҕаммар Көстүкү олох сэҥээрэн урук суруйбута. Онтон өссө ол иннинэ үһүс кылааска эмиэ Көстүкү хайҕаллар турардаахпын. Ону сорох учууталлар өссө итэҕэйбэтэхтэрэ. Тиит мас турар этэ дьиэбит айаҕа. Ол тиит мас туһунан хоһуйаммын, өссө улууска бастаабытым хоһоон суруйаммын. Онон бу Көстөкүүн диэн миэхэ үрдээҕин онно бу оҕону эптэрэн биэрэн, үккэтэн биэрэн салгыы сайыннарар киһи эбит. Ону эн учуутал буолуохтааххын хайаан да диир этэ. Мин суох учуутал буолбатым мин. Кыһыл биир киһи холкуоска үлэлиэхтээх, хайдах бары маннык учууталлыахпытый, холкуостаахтарга эт ас кэлэрбэт диир этим. Онтон һин биир кини өтө эппитин курдук, кэлин эмиэ көрсөн эппитэ, ыарахан иитиллиилээх оҕолорго үлэлиэххин сөптөөх киһигин диэбитэ. Аны өтө көрөр хайдаҕын дьиктитин мин биир туохха аны батыһыннара сылдьар куруук барабыт. Онно лекцияҕа барар, миигин дуомакка сеанс бэрдэрэр, биитэр тугу эрэ холботторор, барабыт балаҕаннааҕынан, намынаан, Өргүөккэ тиийэн барабыт. Онно сылдьаара куруук инньэ диэн этэр этэ. Ону улаана тиийэн баран этэр, бу телевизор буортутун туһунан кэпсиир. Туох буортулаах баҕайыный дии саныыр этим. Оттон бу кэлин оҕо дьиэтигэр үлэлии киирэн баран оҕолорго бу телевизор буортутун туһунан дьэ бэйэм туох да хаста даҕаны ити ити темаҕа ааҕан турардаахпын. Онон бу маннык дьоннору кытта бу ийэбин кытта алтыһа хайа уже первый класстан хаҕалаан ити музейтан аахпакка итирдик элбэҕи туһаммыт буолуохтаахпын. Уонна буоллаҕына бу ким Пушкин тылларынан олох эҕэрдэбин этиэхпин баҕарабын ороһулар дьоллоох дьоннор саҥа суолу тутустулар диэн педагогтарга анаабыт хоһоонун олох ааҕаммын. Ити итиннэ матыып айбытым олох уруу төрдөөх. Ону кэлин хоһоон булан Ремика Суевская ыттахатына матыыбын ыытыам этэ оҥороммун. Ээ диэн тураммын барыгытыгар эҕэрдэ. Уонна бу ороһуга төрөөбүппүнэн киэн туттабын ороһугар кырдьык дьоллоох дьоннор. Бу ити ороһулар манна секимнээх баалларын көрөллөрөбүн. Ороһу Распанята бу ойдуска диэтим холбоммото дикайан. Аны Котоконова Тэбиттэхтэрэ буолуо. Ким диэтиҥ? А, хэп, Раиса, Раиса Алексеевна чэрэ. Бастатан туран, Барытыгар үтүө күнүнэн, дьоро күнүнэн диибин. Эрэнэскэ бу тэрээһини Виктор улахан махтал. Биһиги буоллаҕына бэһис чыыстаҕа былааннаан уопсайынан мунньах онно Уонна бу бэйэ өйдүүр, сыаналыыр, өйүүр дьоннорбут улаханнык эбит. Үлэлии олоробут. Ари тэйэн биэр. Тэйэн биэрэр үһүҥүн, Ари. Биир кэлитэтэ буолан сүрүннээн оҕолор кытта үлэлиибит. Чирээскэ аҕаларбытын ыытабыт, сылгы чирээскэ аҕаларбыт алалар. Төрөппүттэр суурастарбытын ыытабыт, оскуолаларынан бактарынан ситиһэ ааҕабыт. Эдэр учууталларбыт семинар ыытабыт. Уонна сүрүн билигин оҕону дьарыктаан Оҕону уонна За поддержку и сотрудничество в изучении распространении идей народной педагогики и развития музея в связи с 40-летием основания Музея народной педагогики имени Константина Спиридоновича Теряева. Бу музей тэрийсибит Галина Ивановна Соломоваҕа, Наталья Александровна Кривошапкинаҕа, Александра Скирденовна Прокопьеваҕа, Елена Владимировна Хамароваҕа, Лия Игнатьевна Антоноваҕа, Матрена Николаевна, Алексей Николаевич Павловтарга, Петр Романович Романовка, Леонид Егорович Васильевка, Сардана Николаевна Васильеваҕа, Биһиги Ороһу оскуолатын кытта икки сибээстээхтик олоробут бүгүн хаста да бэлиэтээн тоһоҕолооту толгурдук бу Наталья Николаевна Захароваҕа, Татьяна Гаврильевнаҕа, Балбара Гаврильевнаҕа уонна атын коллективыгар ону тэҥэ десаттарбытын эмиэ умнубаппыт, эмиэ үрдээх көмөлөһөөччүлэр, ол курдук Ороһу десатыгар, коллективыгар уонна Үөрэнээччилэрбин оттон эмиэ сүүрдэбин-көтүтэбин, сороҕор көмөлөһүннэрэбин, ол курдук биир үөрэнээччибэр Жанна Семеновна Ивановаҕа уонна синдиримныбаппыт Анатолий Васильевич Антоновка. Ити буоллаҕына бу ороһу иһигэр буола турар конференция диэнинэн пока ороһуларбын эрэ ахтан аһардым, онтон бэһис сыһыылаҕа салгыы эмиэ бу маннык наҕараадалар этиллиэхтэрэ уонна тиксэриллиэхтэрэ. Оттон киирбит дьоннорго барыгытын сүрдээҕин махтанабын. Эһиги оттон бу биһигини үлэбитин өйүүгүт, сэҥээрэргит, сэҥээрэр буолан киирэҕит. Оттон сибээспитин тутуһа сылдьыахпыттан баҕа санаалаахпын. Махтал. Эрэ халгыы өссө ким тылларый? Марк Николаевич баар этэ дии. Марк Николаевич диэбитим. Татьяна Артамоновна. Эрэ Марк Николаевич, холбоноҕун? Барбын аһаа үтүө киһини. Иһиллэр үчүгэй. Миэнэ баар да Тэһибээспит колоһун баа курдук кыран барантан Ити хос-хос били иһиллэр иҥ курдук. Чэ, бүгүн бу норуот педагогикатын Көстөкүүн Испирдиэнович Чиряев аатынан норуот педагогикатын музейын Тюрдон ыллаа юбилейынан, то юбилей диэн төрөөбүт күнүнэн диэн төрүттэммитэ, олохтоммута Тюрдон сылынан диэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Бэрт үчүгэй сэргэх кэпсэтии буола турарыттан мин үөрэбин. Уонна манна Ити баҕар көрбүккүт буолуо, баҕар бэлиэтии көрбүккүт буолуо, мин ити устудьуоннарбын киллэрэн бу педагогика, норуот педагогикатын туһунан кэпсэтиигэ киллэрэн кинилэр истэ олороллор. Ол курдук да билигин Горнай, Бүлүү, Нам, Сунтаар, Орто Халыма, Өймөкөөн, Дьокуускай, Амма, Уу Алдан, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас уонна Ньурба курдук улуустартан кэлэн киирэн холбонон олороллор. Ити ыччат дьон Онон биһиги ыччаттарбытын хаһан даҕаны умнуо диэн ити уонна педагогическай үөрэхтээһин диэн бу биһиги университеппыт федеральный университет Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна культураларын үөрэтэр институт устудьуоннара эмиэ манна кыттыыны ылан олороллор. Ханан эрэ ким эрэ киирэр, тахсар диэн курдук, но иһин биир иһиттилэр диэн. Онтон мин бу норуот педагогикатын музейын кытары 1990 быһа билсэбин диэн мин үс учууталлаахпын, улахан учууталлардаахпын ол курдук Ксенофонт Дмитриевич Уткин, Көстөкүүн Испирдиевич Чиряев уонна Геннадий Николаевич Волков. Ити үс учууталлары миигин бу сирдээн наука диэки этнопедагогика наукатын диэки сирдээн илдьэ кэлбит халайбыт учууталларым буолаллар. Онон кинилэр тустарынан мин элбэҕи үчүгэй этиэхпин эмиэ уһуннук киэҥник этиэхпин сөп. Бу 2005 сыллаахха музей 25 сыллаах юбилейыгар анаан-минээн устубут Сюжеттэрбин ити биир икки сюжеты группаҕа тиһи ыыппытым. Ону кэм-кэрдии түргэнник ааһар эбит диэн, онон ити билиҥҥи үйэ иһиэринэн ити интернет ситиминэн ити киэҥник тарҕанара буолуо дии саныыбын. Онон норуот билэр, ити араас омуктар эмиэ кэлэннэр көрөллөр истэллэр диэн маҕан манна эмиэ Ол эмиэ үчүгэй. Бүгүн биһиги бу тэнэр исписэлиистэр бэлэмниир киһи быһыытынан, ол оннук идэлээх дьону бэлэмниир дьон киһи быһыытынан былырыын сүүрбэ буолуо. Баран илдьэн бу Ороһу музейын көрдөрбүтүм. Ол итэҕэ кинилэр бу учебнай программаларыгар этнопедагогика диэн дисциплинэлээхтэр биһиги бу институппутугар. Вот эти айан педагогиката диэн эмиэ сэргии иһиттим. Александр Константинович эппитин. Ити айан биһиги эмиэ айанныырбытын сөбүлүүбүт. Ол тухары оттон эмиэ көннөрү айан эрэ буолбаха барыта билсэр-көрсөр бу киһи эрудициятын игин айыннарар диэн айанныыһатыыбыт диэн. Онто педагогика любви диэни тиэхпин баҕарабын бу 2 сыллар хааланыыларыгар бу мин составитель быһыытынан итини Геннадий Никандровичтыын оҥорбуппут. Онно манна этиэххэ наадалаах Федосия Васильевна быһаччы итиннэ олох сыһыаннаах киһи. Кини оччолорго отдел начальнига этэ. Онон ити үлэ, ити туох баар тэрээһин үлэтэ тугу барыта министерствоҕа үөрэх министерствота Федосия Васильевнанан нөҥүө ааспыта. Биһиги Федосия Васильевналыын Москва куоракка метро ханнык эрэ станциятыгар онно дьэ станция ортотугар центрыгар көрсүһэммит докумуон игин бэрсиһэн били издательство бэриллэр игин докумуону бэрсиһэн итинник үлэлээн ити кинигэ күн сирин көрбүтэ. 6000 экземпляры бу оччолорго Москваҕа сүүс учуутал аспирант диэн программанан Михаил Ефимович Николаев программатынан үөрэнэ сылдьар аспирант уолаттар илиибитинэн Тверьтэн массыынанан КАМАЗ массыынанан икки прицептаах массыына кэлэн постпредствоҕа онно аллараа туохха түһэрбиппит тиэйбиппит 6000 кинигэни барытын. Онон итини билигин санаатаххытын аһары үчүгэй. Онон биһиги бу педагогика любви диэн кинигэ оттон бу сахаларга сахалар бу Геннадий Николаевич Волков наһаа махтанар этэ олох күн бу олохтон туруоҕар диэри наһаа махтанар этэ бу сахалар дьэ бу миигин бу маннык өрө көтөхтүлэр диэн. Онон ити этнопедагогические сочинения Геннадия Николаевича Волкова диэн педагогика любви бастакы иккис тома Диэн это кини тыыннаах бэйэтэ үһүс туомун игин эмиэ оҥоруох курдук буолан испиппит, онтон дьэ тохтоон хаалбыппыт. Вот. Онтон Көстөгү испэдиэччилээйэп бээтиэххэ эмиэ сыһыана Петя баһыйдыыр бу. Аа ким эрэ бэйдиэ ити организатор манна ити звуктаҥа баран кэһиэххэ наада. Оннуттан ити курдук ити музей туһунан итини тарҕатыахха наада, көрүөххэ наада. Дьон билигин наука уоннаттан аныгы үйэ кэминэн иһэринэн ити музей хаҥа эмиэ хаачыстыбаннай таһымҥа тахсан ото киэҥник куоҥнук биллэрэ наада диэн Геннадий Николаевич наһаа олох үчүгэйдик ханыыр этэ. Бу музейга кэлэ сылдьыбытын, Көстөкүүн Спиридоновиһы кытары суруйсубутун, билсибитин уонна туох санам бу саха сиригэр уонна сахаларга наһаа махталлаах этэ. Геннадий Никандрович мин кинини кытары бу кэлин били аспирантер кэммэр улаханнык чугастык алтыспыт киһим буолар. Онон дьылҕабар эмиэ да махтанабын бу Ксенофонт Дмитриевич Уткин, Көстөкүүн Спиричилээев миигин киниэхэ тиксиһиннэрбиттэрэ диэн. Онон дьэ эһиэхэ барыгытыгар бу наһаа үчүгэй бүгүҥҥү көрсүһүү тэрийбиккитигэр махтанан туран, бу биһиги норуот педагогикатын, этнопедагогика науката маннык баран иһэригэр биһи сахаларга уопсайынан бу этнопедагогика диэни өрө тутарбыт биллэр ээ. Геннадий Николаевич куруук оннук диэччи. Бу сахалар на душу населения ылан ааҕан көрдөххө наһаама элбэх педагогика кандидат уонна доктор дьонноох омуктартан эһиги бастакыларгыт диэн этэр этэ. На душу населения диэн. Ол аата бу сахалар иитии-үөрэтии, ыччаты иитии-үөрэтии боппуруостарыгар улаханнык ылсыһан үлэлииргит ити төрүөтэ диэн. Кырдьык оннук эбитэ. Онон итин көлүөнэттэн көлүөнэ баран хайаан иһэрэ буолуо. Вот оннуттан Федора Алексеевнаны бу үөрүүлээх күнүнэн эмиэ айыылартан ананан Аан ийэ дойдуга кэлбит үтүөкэннээх күҥҥүнэн илгийэ сылдьар итии истиҥ эҕэрдэбин тириэрдэбин. Уйан дууһан хаһан да кырдьыбаттын, дьон сыһыана уостубаттын, чэгиэн, чэбдик, чөл туруктаах өссө даҕаны өр кэмнэргэ, өр сылларга биһигини үөрдэ-көтүтэ, бэйэн санааларгынан, сүбэҕинэн, амаҕынан биһигини үөрэтэ такайа уонна түһүбэлиэм алыһы дьарыгар баҕарабын. Махтал, Марк Николаевич. Эп махтал. Дьэ бу аҕыс сыллааҕы тэрээһиҥҥэ кыттыбыт дьон арааһа бүттүлэр быһыылаах. Онон арый үс чаас курдук олордубут. Онон түмүктүүр түмүктүүр диэҥҥэ киириэххэйин. Сөп, дьэ кимиэхэ туох санаа үөскээбитин бука диэн холбоноҥҥут этиниҥ. Татьяна Артамоновна аата элбэхтик ахтылынна. Онон Татьяна Артамоновна арааһа тугу эрэ этиннэххинэ сатаныыһы быһыылаах. Холбоммокко олороҕун, холбоммокко олороҕун. Аан кэлэ илик. Дьэ кэллэ. Барыгытын үтүө киэһэннэн мин бу бар да иһиллэр Бар бар. Үчүгэй иһиллэр. Үтүө киэһэннэн. Бастатан туран бу Уруһутааҕы народнай педагогика мусуойун төрөөбүт күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Эҕэрдэлиибин бу Федора Алексеевнаны кинини кытта билигин үлэлии сылдьар үлэһиттэри Бу Көстөкүүн Испирдиэнэбис оҕолорун барыгытын ити Көстөкүүн Испирдиэнэбискэ сыһыаннаах сыһыаннан сыһыаннаах дьоннорго эҕэрдэ. Уонна бу Федора Васильевнаны бу өрөгөйдөөх, үбүлүөйдээх күнүнэн эмиэ олох бэйэм киниэхэ сүгүрүйэн туран эҕэрдэлиибин. Уонна киниэхэ бу өссө даҕаны үлэлээтин дии санаан дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалыы сылдьарын өссө даҕаны уһуннук үлэлииригэр уонна доруобай ыстаал курдук доруобай буоларыгар. Оо дьэ дьэ мин ити ити ахтыллыбытым буоллаҕына Көстөкүүн Испирдиэнэбиһи кытта олус сибээстээх кини Бүлүүтээҕи педучилищеҕа мин киниэхэ үөрэммит дьоллоохпун. Онтон ити Оруһу мусуойа аһылларыгар аһыллы аһылларыгар дьэ мин Үөһээ Бүлүүгэ баар этим. Үөһээ Бүлүүгэ аҕыс кылаастаах оскуолатыгар үлэлии сылдьар этим. Ону оҕолорбун батыһыннарбытын кини мусуойугар батыһыннарбытынан дьэ Оруһутааҕы музейга хаҥа аһыллыытыгар сылдьар аҕай этим. Дьэ ити кэнниттэн куоракка көһөн кэлэн бараммын улахан оскуолаларга үлэлээн баран нуучча оскуолаларыгар үлэлээтэҕим 26-га, сэттис оскуолаҕа, онтон дьэ Саха гимназияҕа үлэлээн бараммын 2001 сыллаахха өссө ити Саха гимназия билигин буолан турар оскуола саха немецкэй буолан аһыллыытыгар төрөппүттэрбин кытта оскуола аһылларыгар хайыны быһа сүүрэммит өссө ити оскуоланы биһиги төрөппүттэр төрөппүттэр төрүттээбит оскуолалара. Дьэ инньэ гынан 2001 сыллаах оскуолабытын арыйан бараммыт мин первый А кылааһы ылбытым. Онно билигин ити телевидениеҕэ үлэлии сылдьар Егорова Елизавета Эдуардовна диэн урут бэйэтэ саха тылын учуутала миэхэ төрөппүт буолла оҕотох кыыһын үөрэттэрэ аҕалбыт. Дьэ кини биһикки оо түүннэри күннэри эмиэ били Көстөкүүн Испирдинович Ширяев курдук дьэ мусуой тэрийиэххэ диэн бэйэбит ис санаабытыттан олох баҕаран тиийэн кэлбиппит. Иккиэн биир санааҕа киирэммит. Инньэ гынан ити 2001 сыллаахтан бастаан кылаас иһигэр, онтон дьэ бэйэбит кабинет ылан эмиэ дьэ бу күн баччааҥҥа дылы ол мусуой үлэлии турар. Инньэ гынан мин бу диэн санаалаахпын, чэ баҕа санаабын этэбин. Ити бастакы бастатан туран ити Ороһуга баар мусуойга дьиэ-уот биэрэллэригэр баҕарабын. Уонна дьэ бу куоракка дьэ оҕо иитиитигэр туох да улахан үлэ-хамнас барбат диэхпин баҕарабын билигин. Ол онно буоллаҕына саныыбын, оо абаккалаах ити Ороһутааҕы мусуой филиала филиала диэн били манна кэлэн филиал тэриллэн манна эмиэ куоракка эмиэ үлэлииригэр баҕарабын. Манна куоракка оҕо иитиитигэр наадыйар төрөппүттэр наһаа элбэхтэр. Билигин эдэр төрөппүттэр бары муна-тэнэ сылдьаллар. Онон Үөһээ Бүлүү Ороһу мусуойа өссө манна куоракка филиал арыйарыгар баҕа санаабын тиэрдэбин. Бары этэҥҥэ буолуҥ. Махтал Татьяна Артемоновна. Наһаа үчүгэй кэмпириэнсийэ буолла. Мин билбэтэхпин биллим, истибэтэхпин иһиттим. Мин мусуойбар буоллаҕына ити Ороһу мусуойун тэрийсибит дьон барыта хаартыската баар, онтон сорохторун дьэ бу илэ илэ бэйэн илэ бэйэм истэммин дьэ үөрдүм, көрдүм. Махтал барыгытыгар. Эпчэрэ бу маннык кэпсэтиилэргэ түмүктүүргэ дьон туох диэн санаа киирбитин этинэллэр буолуохтаах. Манна Урбаа Көстөкүүнэбис сүрдээх элбэх идиэйэни үөскэтэр киһи, аҕыйах тылла билиһиннэр эрэ. Урбаа Көстөкүүнэбис холбот. Холбон холбон хача холбонно кэллэ. Аҕа. Сөп. Барыгытыгар үтүө күннэн бастакынан Петр Алексеевнаны үбүлүөйдээх төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин. Биһи кинини кытта кини биһитини 72 сыллаахха оролго үөрэтэ кэл оскуола үлэлии кэлбититтэн билсэбит. Наһаа үчүгэй салым этэ. Наһаа истиҥник санаһан, хоруйсан, эҕэрдэлэһэн оҕо ааспыттан ааспыта. Уонна доруобай буолун бары. Бу конференцияттан наһаа туһалаах буолла. Миэхэ биир өттүнэн ити баарын Валентина Семеновна эппитигэр туохтаан идея киирдэ эмиэ, идея төрүү турар. Ону барытын сааһыланан музей, школьный музей диэн диэнэ. Ону бастакыннан Совет музейа диэни тэрийэн бараммыт хассын оннугу тэриттэриим үлэбитин үлэбин саҕалыам дии саныыбыт ээ. Ата саҕалан баарынан баар буолла Ону именно бу Ороһутааҕым норуот педагогикатын музейын чэрчитинэн оннук хайысханнан үлэлииргэ диэн санаалар, толкуйдар киирдилэр. Урут эдэр сылдьан билбэт үөттээх эрдэхпинэ музей аһыллыбыта. Ол сылдьан аҕабын кытта манна куоракка кэллэҕинэ дьоннорго сылдьар идэлээх этибит. Ити профессор Сопронопка сылдьыбыппыт. Ону тоҕо олоҕо дьэ хаартыскаттан баара буолумун мин олох кини баран хаалбыт дьэ барар материалым видео түһэрбит буолуохтаахпын хаартыска баҕас баар буолуохта биирдэн көрүлүкпүн баар музейга баара буолуо уонна хаамый диэн диэн Амма Аччыгыйын диэт уонна сразу көрдөрбүппүт мин телевизорбин биидикпин халаасканан соһон таххыбыппыт ону Ол записьтарын булан көрүөхпүн наһаа баҕарабын. Раиса Алексеевна ону туохтуура буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Уонна өссө Мария Алексеевна Иван Гоголев дьиэлэригэр такааччыппыт. Туох Николайдаах семьяларын кытта биһи бары оҕолорбутун илдьэ Петрович сиэнэ баар этэ, аҕабытын барыбытын билиһиннэрэ диэн таһаарбыта. Ол записьтарын эмиэ көрүөхпүн баҕарабын. Дьиҥинэн наһаа үчүгэй туһалаах буолуо этэ. Сөп. Чэ уонна улахан түгэтиэхпиний барыгытыгар ситиһиилээх үлэни. Маннык бу маннык үлэ бара турарыгар бу зум диэҥҥитэ холбоон аһатыы сылдьабын. Үчүгэй баайы эбит. Дьону кытта киһи билсэригэр, көрсөрүгэр диэн. Эп уонна ити биир суолга ханыахпын баҕарабын. Аҕам искусствоҕа уонна искусствоҕа, культураҕа сыһыана миигин кэнники ити артыыстары кытта үлэбэр, творческай үлэбэр кынаттаабыт эбит диэн. Тоҕо диэтэххэ, туох Дьону уонна үйэтитээһиҥҥэ диэн туохха темаҕа үлэлиир буолбутум. Ин ситиһиилэрдээхпин, оннук буклеттары, кинигэлэри таһаартаралаабытым. Онно 83 сыллаахха быһыылаах. Били Попова 14 олордохпуна туора туһунан кэпсэппиппит ону Альгина туһунан Альгина барахсан диэн тыл туттубута. Ол онтон ыла мин кинини кытта наһаа чугастык сибээстэһэн, саамай чугас билсиһэр, көрсүһэр киһим буолар. Аны туран Андрей Савич туохха СССР депутатыгар кандидат буола сылдьан Кэбээйигэ биир дьиэҕэ хоммуттар. Онно ол биир түүн иһигэр кэпсэтэн-кэпсэтэн биһи аҕабытын санаатын, былаанын 180 градус уларыта эспит. Ону уонна дальше холобура быыбар агитациятын үлэлии дьаллар. Эп кини утарсааччытын кытта хайалара эбитэ ол билбэппит. Үлэлии сылдьан бу Андрей Савич умайыктанан дьэ төһөлөөх көрүүтүн олоҥхо туһунан иһин буолара. Олох биһи киһибитин анаата уларыта эспит. Хасса да киһибит биһи аҕабыт турбут да эрдэ бара хаалбыт. Все, мин дальше барбаппын, төннөбүн дии. Дьиэтигэр бараабыт. Ону сөхпүтүм аҕай. Туох иһин биһи киһибит аастаах оҕус буолла. Андрей Савич эдэр отуччалаах эрэ буолуо хайдах өссө эдэр этим. Ону бу кырдьык сүүнэ киһибит улахан киһибит диэммин биһи аҕабыт курдук бөлүһүөк таһымнаах киһини туохтаан биир түүн иһигэр уларыппыт диэммин сөҕө санаабытым уонна билигин даҕаны Андрей Савич курдук киһини ытыктыыбын, саамай чугас киһим буолар. Ол мин дьылҕабар эмиэ улахан оруоллаах. Чэ, бүттүм улахан Махтал. Махтал. Дьэ, бу тэрээһин оттон тэрийээччитэ диэххэ Татьяна Гаврильевна хайаан иһит сахаатмар. Татьяна Гаврильевна. Хайда хаҥаабакка хаалыаххын доҕор. Холбоду. Хаҥаан холбот. Дьэ кэллэ. Өссө төгүл бу бу тэрээһин бары кыттыылаахтарыгар итиитик истиҥник бу бүгүҥҥү 40 сыллаах юбилей уонна юбилейигэр итиитик истиҥник юбилейдэрин итиитик истиҥник эҕэрдэлээн тураммыт оттон бу биир эмиэ бу бастакы тэрээһиммит үрдээх үчүгэйдик түмүктэннэ дии саныыбын. Баҕарбыт курдук былаан былаан курдук хаҥарыахтаах дьоннор үксүлэри хаҥардылар. Оннуктан бу музейы кытта биһиги оскуола, Ороһу нэһилиэгэ ыкса сибээстээхтик үлэлиэхтээҕин даҕаны быһыытынан үлэлии олоробут. Итиннэ буолна биһигини оттон бу Көстөкүүн Спиридонович Чирээйэп даҕаны бу бары, били, бары кини мунньаҕар сылдьыбыт дьоннор, кини тылын хаҥатын истибит дьоннор бу курдук үлэлии сылдьабыт. Уонуттан ити бүгүн буолана бу бастакы тэрээһиммитин оттон маннык ыыппыппыт үчүгэй уонна барыгытын өссө үһүс чыһылаҕа эмиэ буолар тэрээһиҥҥэ ыҥырыахпыт. Ол онно эмиэ араас эмиэ сонун хамсааһыннар, идеялар эмиэ иһиллиэхтэрэ диэн саныыбын. Онтон мин бэйэм буолна Көстөкүүн Спиридоновиһы бу музейы отон били киниит буолуохпуттан мин Боруһуга кэлбитим 40 сыла буолла. Ол курдук музейы эмиэ кытта тэҥ тэҥ ыал буолбутум тэҥ хаастаах манан буолана бу биһиги бэйэбит Дарья Григорьевна бу музей тэрээһинигэр мин хара ыал буолуохпуттан кини оттон хайдах тэрийбитин барытын билэбин. Хоту үлэлии сылдьаммыт 13 сыл үлэлээбиппит. Ол онно ити ханна барда кэллэ даҕаны барытыгар кэһии кинигэтин аҕалан бу Көстөкүүн Спиридонович Чирээйэп кинигэтин барытын ыыппыта бу төрөппүт мунньахтарын бу манан ыыт диэн сүрдээх үчүгэй методическай көмөлөрү оҥорор этэ. Онон бу оскуолаҕа үлэлээбитим уонна бу бу Ороһуга кэлбитим 40 сылын тухары норуот педагогикатын кытта бачча ааспар диэри ыкса сибээстээхтик үлэлии сылдьарбыттан наһаа үөрэбин. Уоннуттан бу көһөн кэлбиппитигэр Көстөкүүн Спирдиэнэбис эмиэ бэйэтэ ыҥыран иккитэ-үстэ кэпсэтэ сылдьыбыта. Туох өйдөөх санаалаах киһи кэлтэ буолла диэбит буолла. Онон буолан оттон үчүгэйдик онно кэпсэппиппит. Уонна оттон ол кини эппит алгыс тылларынан үлэлээн кэллибит быһыылаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, түөлбэннэн үлэ диэбитэ, учууталлар урут агитзонаны халайаллар этэ диэбитин биһи хайааммыт түөлбэннэн күүстээхтик бороһун үлэлээн сылдьыбыттаах, эмиэ оскуола учууталлар халайан бу проект толкуйдааммыт. Өссө буоллаҕына ыһыахтары наһаа үчүгэйдик эппит эмиэ хайдах тэрийэри уонна экология, киһи дууһа экологията диэн эмиэ киниттэн сүрдээх үчүгэйдик истибиттээхпит. Онон буолла эппит тылларын оттон тугу хайдах өйдүүрбүтүнэн бу олоххо оттон хайыы сатаатыбыт, киллэрэ сатаатыбыт үлэлиир кэммитигэр. Онуттан билигин бу бары бары кини оҕолорун кытта Еремей Көстөкүүнэбиһи, Александр Көстөкүүнэбиһи, бу Ваняны да кытта, Иваны да кытта биһиги ыкса сибээстээхтик үлэлиибит. Онуттан ороһуга куруук кэлэ тураллар. Инньэ гынан буолана биһиги бу бу үлэниттэн өссө салгыы бу биһигиттэн бу эдэр көлүөнэҕэ биэрэр, эдэр көлүөнэ салгыырын курдук үлэлиэхтээхпит диэммит, иэстээхпит диэн саныыбыт. Сөп. Онуттан бүгүн бу конференция кыттыылаахтарыгар өссө төгүл киирэн бу манна кыттыспыккытыгар истиҥ иһирэх тылларгытынан үллэстибиккитигэр барҕа махталбытын этэн тураммыт үһүс сыыһалатааҕы тэрээһиммитигэр өссө киэҥ тэрээһиҥҥэ манна кыттыахтара диэммит баҕарабын. Барыгытыгар барҕа махтал буолуохтун. Махтал Татьяна. Өттөрө хайа ким Еремей Константинович. Еремей Константинович, атылла береде. Тохтобай. Бу Бастан Валентина Валентина Түмүк туохха этиилэри киллэрэр. Аха, чэрэ. Оте Федорович билиэхпит. Чабарары доксаатыбыт диэбит. Чагыратты диэххэ. Кэллэ. Эрэ Валентина Валентина Семеновна. Аха. Мен маннык этиэхпин баҕарабын. Анатолий Николаевич билигин бу конференциябытын ыытан салайан ити организатор буолан олорор, ол иһин бэйэтэ көстүбэт. Уонна плана Ютубка прямой эфирынан бу конференциябытын таһаара олорор. Билигин кини бэйэтэ көстүбэт. Онон Ютубка хаһан баҕарар бу конференцияны киирэн көрүөххүтүн сөп. Ссылкатын мааҕын группаҕа ыыппыта. Уонна буоллаҕына, онон туһанан этиэхпин баҕарабын, Анатолий Николаевич саҥа эдэр салайааччы быһыытынан билигин бу аналогияны барытын баһылаан бу конференция Онон бу ороһу эһэтэ актуальнай оҥорорго бас-көс тэрийээччи киһи буолара буолуо диэн эһиэхэ этиэхпин баҕарабын. Анатолий Николаевичка тахсан этиҥ кини тугу баҕарар аныгылыы киллэрэн оҥоруон сөп. Ону этиэхпин баҕарабын. Махтал барыгытыгар. Наһаа үчүгэй истиҥ иһирэх көрсүһүү буолла. Махтал. Сэрэ Федорович Севина, холбон эрэ. Хаҥараргын холбон. Звук диэни холбо. Билэр духуопка. Кэллэ чэ. Кэллэ. Оттон бүгүн бу мин үлэбинэн даҕаны оттон бэлиэ күн төрөөбүт күммүнэн даҕаны бэлиэ күн буолла. Онон бары бу музей үлэтин туһунан уонна үтүө баҕарыыларгыт иһин, мин бэйэбэр даҕаны үтүө баҕарыыларгыт иһин, үлэбин сыаналаабыккыт иһин итиитик истиҥник махтанабын. Инникитин даҕаны оттон салгыы күүһүм кыайаранын үлэлиэҕим дии саныыбын. Уонна оттон барыгытыгар дьолу-соргуну, ситиһиилээх үлэни, дьиэ кэргэҥҥит этэҥҥэ буолуутугар бэйэм баҕа санаабын тиэрдэбин. Оттон Константин Спиридонович ол Ороһугара музей баар буолуохтаах диэн хаһан даҕаны саҥарбат этэ. Тоҕо диэтэххэ, түөлбэ-түөлбэ аайы педагогика диэн тус-туспа имбир суоҕар атыттар баар буолаллар. Онон кини хас биирдии оскуолаҕа кыра аһаатар бу биир хоско да буоллун, ол түөлбэ норуотун иитэр ньыматын бастыҥ төрөппүттэр, бастыҥ эһэлэр-эбэлэр опыттара баар буолан сүрдээҕин баҕарар этэ. Онон мин ол манна эрэ музей баар буолуохтаах диэбэппин, ханна музей тэриллэр сиригэр оттон бэйэбит төһө кыалларынан сүбэбитин-амабытын тиэрдэн көмөлөһүөхпүт этэ диэн өссө саныыбын. Онон барыгытыгар махталы кытары бары үтүөнү баҕарабын. Тааттатык Еремей Константинович маннык кэпсэтиилэри аҕыйах да куруукканан тэрийиэххэ сөп этэ. Бэрт Дии уонна. Еремей Константинович, түмүктэргэ дээргнабын сөп, кэскиллээх буолбун диэн. Бастан туран академическай наука именно этнопедагогика билигин Волков кэнниттэн олох тохтоон эрэр сөп федеральнай таһымҥа бары бэккэ билэн олороҕут. Аан дойду таһымыгар таһаарарга биһиги те Марк Николаевич эппитин курдук уонна тобу Константин Спиридонович кинини кытта алтыһан основа төрүт уурбутун быһыытынан иэстээх иэстээхпит диэн саныыбын сөп. Ол иһин буоллаҕына биһиги билигин бу этнопедагогика дойду үрдүнэн аан дойду үрдүнэн тарҕанарыгар баар научнай төрүттэргэ олоҕуран бу үөрэх тэрилтэлэригэр олоҕураммыт салгыы киллэриэхтээхпит уонна итиҥҥэ үлэлэһиэхтээхпит. Онно бу Ороһу этнопедагогика музейа наһаа улахан суолталаах баарын ити көннөрү этинэ аһарбатаҕым ити холобура Фурценко бастакы же кэлээт даҕаны бу эһиги туспа системалааххыт, туспа иитэр ньымалааххыт, туспа методикалааххыт диэн эппитэ даҕаны ол ону туоһулуур диэмин этиэхпин баҕарабын. Төһөлөөх элбэх дьоннор сылдьаннар оннук санааҕа кэлбиттэрэ буолуой? Онтон биһиэхэ элбэх салайааччы кэлэн итини түргэнник көрөр эбитэ буоллар өссө киэҥник барыа этэ. Ол иһин саамай бастакыта академическай наука өттүнэн биһиги сайыннарыахтаахпыт диэн. Иккиһинэн буоллаҕына, ити наһаа үчүгэй эттэ Иван Константинович. Тэрийэр бөлөх эрэ баар буоллаҕына, ол сүбэннэн эрэ үлэлээтэххэ туох эрэ боппуруос кыаллар сөп. Биһиги түөлбэ-түөлбэ аайы бары онтон баҕа санаабытын этэ олоруохпутун сөп. Онтон манна барыта государственная программа диэн баар, сайдыы кэскилин көрүү диэн баар. Манна улахан көрүүлэргэ бу этнопедагогика музейа, Ороһутааҕы этнопедагогика музейа туспа салаалардаах, туспа юрлицо буолан сайдарын баҕарар буоллахпытына, бу саҥа этнопедагогика музейын саҥа кэм ирдэбилинэн оҥорорго концепцияны салгыы тупсарыахха, сайыннарыахха наада. Саҥа кэм этнопедагогикатын музейа диэн. Мин итиҥэ иккис этиини киллэрэбин. Итиҥэ мин бэйэм өттүбүттэн бу куорат эти национальнай гимназиятыгар көмөлөһүөхпүн сөп. Быыс буламмыт манна көрсөммүт итиҥэ кэпсэтиилэри ыыттахпытына, онтон эмиэ маннык ВКС нөҥүө тахаммыт эмиэ сүбэлэһиэхпитин сөп. Ити сүрдээх үчүгэй бу Анатолий дьэ оҕобут курдук Толя бу наука өттүттэн ылсыһан билигин итини ыпсаран диэн этиэххэ наада. Уже хаһыс көлүөнэ буолары, үһүс көлүөнэ ити бу Чиряевтэр олох миссияларын курдук бу маны илдьэ сылдьалларыгар олох махтал улахан. Уонна ити халҕана турарыттан мин наһаа үөрэбин. Көннөрү халҕана турар буолбатах, именно наука өттүттэн эмиэ халҕана турар диэмин. Үһүс вопрос ити Федора Алексеевна кругом турар боппуруоһа дьэ тутуу боппуруоһа. Ол гынан баран манна Бастатан туран, бу муниципальнай диэнин мин Владимир Хемескэ хаста даҕаны быһаарбытым сөп. Муниципальнай музей, муниципальнай тэрилтэ Үөһээ Бүлүү музейа диэн сөп. Ол иһин буоллаҕына тутуута аллараттан кэлиэхтээх информация, туох инициатива, проект иһин диэн. Бүгүн ыллахпытына итиҥҥэ туох даҕаны бигэргэммит, экспертизаны ааспыт туох даҕаны туох докумеммит суох. Ол иһин итиҥҥэ хора халгыы үлэлиэхпитин баҕарар буоллахпытына, этии киллэриэххэ наада хассын же инвестиционнай программаны көрөрөбүт. Онно Үөһээ Бүлүүттэн холобура хас даҕаны, ну, 5-6 объект улахан объектар, спортивнай эти үһүс оскуола территория тутуллуохтаах комплекс, Боотулу оскуолатын ситиитэ, Тамалакаан оскуолатын ситиитэ, Ороһу оскуолатын тутуллуута, кулууп диэтин дворец эти туох культура двореһын тутуута диэн элбэх детсадтар эти да барбаппын элбэх баа детсадтар тутуулара бар. Ол иһин буоллаҕына өссө төгүлэтиэхпин баҕарабын. Бу манна сүбэннэн, улууһу кытта сүбэннэн үлэлээтэххэ уонна тутуутун проегын, докумуонун барытын оҥордоххо, биирдэ ити вопрос саҕарыйар кыахтаах. Мин итини өйдөтөммүн этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, хайдаатын сырыа эбитэ тутуллубакка хаалла диэн, окуна баран документ хитэтэ суох буоллаҕына, дьыала эмиэ олох сыҕарыйбат. Итингэ тон Еремей Константиновичтаах олох бэҕэ эмиэ ылсаҥҥыт көмөлөһөн туох инициативаны киллэрдэххитинэ үлэлиэххитин сөп. Биир биир переменаны тэбэн холобура Кентик оскуолатыгар ити Чап Уустан музейа киирбэтэҕэ буоллар Кентик оскуолатыгар туох баар оттон үөһэ үлэ тиийбит дьоннор эмиэ тиийиэхтэр суоҕата. Ол иһин ону эмиэ ол ол варианын эмиэ көрүөххүтүн сөп диэмин ити этэбин. Арахсан хаалла быһылаах да. Так, он ити кэҥэтэн наһаа үчүгэйдик эттилэр, ити этнопедагогиканы кэҥэтэн атын эйгэҕэ таһаарарга, ити культура эйгэтэ буоллун, спорт эйгэтэ буоллун, ханнык баарар эйгэ буоллун бу аһыыр аспыттан хаҕылаан бартын таһаарыахха сөп. Махтал. Сөп. Иһилиннэ да хуохту, Еремей арахсан қалды. Иһилиннэ. Иһилиннэ да. Әпчере. Чачаатын бүктүөххэ. Сен мен маннык биир Ороһуга ити музей төрдөн сыллаата хайдах тэриллибитин, тоҕо чопчу Ороһуга тиийбитин Илья Гаврильевич аһара үчүгэйдик кэпсээтэ. Оттон мин манна өссө кыра эбиилээхпин. Бу сылга аҕыс сыллаахха иһэ аҕабыт Телеграмма ыыта турар. Ол телеграмманы көрдөрүүм эрэ бу. Так. Бу сылдьар телеграмма аллара сылдьар. Бу телеграмманы мин ааҕан иһитиннэриим эрэ. Бу Ороһуттан Дьокуускайга барбыт телеграмма. Ол маннык диэн суруллубут. Сердечно поздравляю, милая моя, тридцатилетием нашей счастливой супружеской жизни, ТЧК. Ты, Палаша, была и есть неугасимое пламя теплоты, разраставшегося семейного очага, ДПТ, моя главная опора, надежная советчица, единомышленный, верная поборница общего благополучия, основной питомник семейного счастья. ТЧК. Уверен, физическая слабость не отнимет бодрости духа, взаимного уважения, любви. Ответственный этап успешного подведения итогов будет также гореть творческим задором неувядаемым. ТЧК. За все огромное человеческое спасибо. Обнимаю твой Костя. Ити кэмҥэ аҕыһан сыллаахха ыам ыйын биир күнүгэр 1 мая диэн дии. Онно кинилэр Ороһуга биэһэн сыллаахха ыал буолбуттарын 30 сыла бэлиэтэммитэ. Ону биллэн турар атын сылларга бииргэ бэлиэтиир дьон быһырыыга тус-туспа буолан биэрбиттэрэ, биирдэрэ Ороһуга, биирдэрэ Дьокуускайга. Онно ити телеграмма барбыта. Онон дьиҥ иһигэр көрдөххө, Ороһуга музей тэриллиитэ өссө 1905 сыллаахха быһаарыллыбыт курдук эбит. Өссө ол аата хас сыл буолла? 70 сылын ырааттыгар. Дьылҕа, үлэ-хамнас, дьон өйө-санаата итинник салаллар быһыылаах. Онон чэ, бары кыттыбыт дьоҥҥо махтал, этэҥҥэ буолуоххайыҥ. Уонна маннык конференцияны өссө хас даҕаны бөлөҕүнэн тэрийиэххэ сөп дии саныыбын. Холобура, Көстөкүүн Испирдиэнэбис өссө биир Ороһу дьонугар махталын биллэрбит түгэнэ альбома. Ити туох да сүрдээх элбэх хаартыскалаах альбом бэчээттэнэн тахсыбыттаах. 1995 сыллаахха. Ол альбом интернеккэ сылдьар. Туох бар оччотооҕу кэм ороһу дьоно бары ол хаартыскаҕа бааллар. Олортон билигин төһө киһи баар эбитэ буолла, олор оҕолоро, сиэннэрэ бу хаартыскалары көрөн эһэлэрин, эбэлэрин, эдьиийдэрин, убайдарын, аҕаларын, ийэлэрин көрөллөр, билэллэр уонна Бу үйэ тухары хааллаҕа. Итинник махтал бэлиэтин оҥорон турар Көстөкүү Испирдиэнэбис ити биирэ, иккиһинэн бу Ороһу музейын хатыланыыта быйыл буолбут курдук мин өйдүүбүн. Быйыл Тааттаҕа, Баайаҕаҕа Моҕол уруһа турда. Бу эмиэ норуот тутуута. Норуот күүһүнэн тутулунна. Бу икки үлэлэр 4 сыл буолан баран 4 сыл буолан баран майгыннаһар өрүттэрэ туох да сүрдээх элбэх курдук көрөбүн. Онон халгыы маннык кэпсэтиилэри оҥоро туруоххайыҥ. Өссө биир хайысха ити педагогическай кылаас үлэлээбит ороһуга. Ол педагогическай кылаас маннык видеоконференция тэрийдэҕинэ эмиэ туох таһара үчүгэй тыллар иһиллиэхтэрэ, дьон санаата түмүллүө диэн аналаахпыт. Онон бу түгэни туһанан саҥа сыанабыллары оҥорорго туһаныаххайыҥ уонна махтал этэҥҥэ буолуҥ. Түмүктүөххэйиҥ. Туораҕа махтал. Махтал барыгытыгар. Махтал. Махтал. Махтал барыгытыгар. Акаларын. Күдэнэһи бэһэн.